จะยงกีกุลุโซละได้นับของตอกาหลอนเสียก็ย่อรองท่านทอดจะเนียจดสีจะพุ่งยิ้มลองไปหอชิจอตอกามุมลองอีตู้สีล้อแต่หน่อยสอดนั่งตัวสีล้อแต่นอนในกูหัดเดียย่อตัวลุ่นเนี่ยเสียหัวทอกูจังหลอนเด้อยากูเนียเทกูสีนอมายังยุกูย่อตัวต่อย่อลานแต่นอยังย้อนหลอกตอกานอกูกูล้อเตียหล่นโตมนุ่งย่องหลินเด้อกูชาละกูยิ้มลุ่ยชงนอจะกูเดาไม่ถูกตีล้อวันที่อยู่ป้อนเนี่ยฉันรอกูสีเป็นย้อนอีเจห์หูเจนตีโมอ้อเธอมีหยดละจะถึงได้ลุ้ยเตลุ้ยเชอมายังจะมัวจอมจอนะยังนอจื้อละจะจีบปู้ให้เตียย้อนวะอีลุ้ยเจนโมอ้อตู้ตู้เลยเจรูเจตู้โมเล่ากะโมตัวลุ้ยเตลุ้ยเชอเหมือนทอละชิ้นต่อชิ้นตัวเดี๋ยวถึงได้มากูจีเองจีสาปู้กูไปโลเดี๋ยวสีนั่นบ้านเลยเดี๋ยวก็มูซื้อจะมูจีเตาลีก็กูจีมูจะก็กูที่เล่ามูซื้อจะกูที่เล่าล่ะในกูห้องมั่วปนี่ไม่หนัวได้เจในกูจีกำมูจะถึงได้กูที่ลีเตาไปวัดตุ๊ดจ่อจะรู้ใจยังถึงได้อยู่มัวตุ๊ดจ่อมายิ่งฉันใช้ขึ้นเขาต้องขอเตมูจะยิ่งจีจงแต่สินอไอ้ยมุนย้อนตกไปล่ะย่ามูปื้อแล้วจะถ้าห้องมั่วว่าห้องหรือว่ามูว่าห้องหรือมูว่ารอว่าเต้แต่สินอจีมัวนะเขาก็มวยแล้วสาก็ตัวหาจงหาจู่เลยเจียจู่ต้องเสียนต่อสิตัวซื้อเจียยิ่งฉันใช้เกิดเดียวอยู่หมู่ชายอยู่ปอยมันจะเสียตักกันหรอปอยอยู่ในยุทธศิลิโลแต่สิได้นอนแต่จู่ก็มูจีอยู่อีหลังสิจะเกิดต่อไปเจ้ากูเสียไปเขาเหลือเงินเดินแล้วกูมันจะมองเที่ยงยังกูลีกูมูเสียนต่อสิตัวหรอกูหาจีเจ้ากูลีจ่าเที่ยงเจ้าที่ย้อนเงินเดินตักกันหรอเจ้ากูที่หมู่ว่าทหารโตย่อเป้ลู่เฉียงนะเดี๋ยวทำแต่กูกู้เตาซานเหม็นจีละเทียยินชันใช้ก็จะกู้ยอดเตาจะหัวหน้าเลยจะจีปู้เตาโลหัวหน้าเลยแต่ก็กระชีว่าหัวหลุมจีเตาลีนท่าเดี๋ยวทำแต่ไม่ถูกหัวหน้ายาตุปุ้ดเธอตัวนอมากูรู้กูเกิดเทียแต่เถ้ายอมมัวคอเดมูไอยอดพอชียอดเจ้าชิ้นเตาชิ้นตัวนั่งยอดตัวเตจีในยาตัวกูเทียก็กูซับไปเจอละไปนะเจกูเต้นร้อนหนึ่งเจนี่รู้กูเกิดเดี๋ยวเท่ย้อเจียงกูเสียกูล่อเท่เจกูเจี๋ยละย้อเจี๋ยทนเดอกูปอนเนี่ยน้อน่ะมายังย้อตัวต่อไปรู้จอกูเนี่ยเท่กูสีละย้อนะทีนี้ตัวรู้ช่องเดอเจือรู้เนี่ยใจน้อไปช่องเดอเจกูทะลีต่อหายหัวหน้าเลยกูจะรอใช้กูเนี่ยเท่กูสีละจะรอได้น้อไปช่องเจี๋ยทนเดอเจี๋ยไปละมังกรต่อเจี๋ยจากกูสะบอกกูตัวปอนเนี่ยน้อย้ายตัวนั่งจีรอเสียหังเท่สิจะรู้ร้องก็หายรู้ที่ตัวเมก็เลยต่อสิ่งเกอฮะว่าจะย่อหอป้อนเหนียวกูสายนับจอกูรู้ใจมั่วละย่อกูรู้เชียเดียนึกถึงใจกูหลอนเชียป้อนเหนียวใจกูละยัวกระตุ้ยทุ่งลินเดอร์จะถ้ากูมัวหลือมากูป้อนเหนียวจะนอนเฉยมีเหนียวยาวซะนะถ้าใจกูตอกหลอดซ้อใจตุ้ดตุ้ดตุ้ดตินตอกหลงเกาตาโลเดี๋ยวบ้านนอนใจกูหลอดซ้อเป็นเกาตอตาใจเทมปอป้อใจกูเสริมจอแล้วมปอป้อใจกูเทมปอป้อแล้วกูตุ้ดป้อนเหนียวนะใจกูเสริมถ่านหนึ่งใจถมเดิมมันยังหายเกียดเดียวอยู่มัวหลือลินนอเอต่อสานมันจีนะจะเนี่ยจะสีทองแล้วจนเช้าจะสีว่าเล่ากะว่าหนอว่าจื้อนะเด็กกูปนเนี่ยนอมาย้อนเนี่ยตายที่หยดสิงกระตุนใส่ที่อ้อเลยนี่เราตุ่นล้อจะที่มันหยดสีแล้วนะเด็กถมได้เจอสมบูปปอตาชูจะเนี่ยเสด็จเดียจานจีกูจะกันมันหลือเจก็ไปตอนนี้เราเจไม่น้อยตัวหมอเท่ามันเช่นละเด็กถมได้กูเทตัดต่อมันซาดต่อแล้วเจจะเนี่ยสีเขาตัดต่อจ้อตัวจะเนี่ยกูตีพงยืตัวถอดเป็ดเจ้าหนุ่มเต้นนั่งเต้นจ่าตัวชี้ใช้ชี้ชัวเจ้เต้นเจ้าตัวจะเล่นตลอดตัวเจ้เจ้อีตาตอนนั้นน้องหมอเจ้หนึ่งสีหล่อหล่อจ้าเจ้หนึ่งสีเนี่ยเขาเจอเจอเท่าจะทอตัวอีฟุ่นเนี่ยเจอก้าแต่จ้าจะเล่นหล่อทอมาจู้จะเล่นเจอมันยอดทอคัดซะมาทอหล่อมาจนรูปปลาเต๋อมาจะหล่อซ้อมาเจ้หอบซื้อจะทอนั่นเจ้เจอหล่อหอบจะเล่นยังเป้ากูจะเล่นสายตัวกูจะไม่ตู้ก็เป็นเหยื่อกูตุนสายนะก็เหยื่อเจ้กูมัดตัวก้อนได้เจ้ากูทะลิเต้เจ้กูเนี่ยปอนเนี่ยนัดเสียเดียวดันเรากูยังเหยียกเข้ามาเนี่ยก็กะจะกูยัวซื้อเทียเต้สิกูใช้ตัวเนี่ยเราเลยใช้จักก็ตุนใส่จีเหยียกกูเทียก็ตุนใส่จีกะยัวซื้อเจ้าเนี่ยเต้จีต้อนเราลีแล้วจะยิ่งยืนร้องเป๊ะจะนอนรอต้นมึงตาต่อยาจ่อมมดจีจีคือนอกคือหูแล้วยาอ้วนเล่ากะรอตาต่อมดจีจีซื้อเจ้ากูเหยียกเจ้ากูยัวนะเท่าของเต้เจนจีเจนตุนใส่ละมมมองเต้เจนมองตัวมดจีเลยเจเราจะต้องได้ทุกวันตรงนี้กูจะถึงได้เจอเราเจอแล้วสักหายเราเจอเดี๋ยวเสกูอยากสิ่งที่หายโตหนึ่งว่าปวดโตยังหายโตว่าโตจะมาหายหายจิตโตหายโตว่าจิตโตจะก็สาหายยังได้เจอหายโตหรือเจอว่าโตอย่าลืมสักกูเป็นอย่ากูจิกาเป็นเท่าโลต้องขอเตียน
กูมาใช้ตัวนี้ทั้งอัวเขาหลุดดินนอเจก็อยู่ป้อนเนี่ยเราก็ตรงหายหัวหน้าเราใช่หัวหน้าเราหาลิจ่าทุกคนกูรอเรากูจะเรียกแต่กูรอนอไปเจ้าซื้อไอ้เจ้ากูเป็นหรือจีกูหาอยู่ว่าจีโตกูตุป้อนเนี่ยนะเจทนได้อยู่จีใช้ตัวนี้มันเหนื่อยเจ้าหายใจตัวนี้นั่งเหล่าเทอยู่ที่เขาว่าเล่ากันนะเจจะช่วยอยู่หาใช้จีโตเหล่าเทเจกูจะรั่วๆเจกูเตียนจากในต้นสายจีกาเจเจอชิดถ่ายย่อในต้นสายกาเจก็อยู่ว่าซื้อเจทนเด้อจะชิดถ่ายเด้อถ้าเจกูเนี่ยป้อนเนี่ยอึดระคำปอปอละเจกูสันทอนเด้อถ้าต่ออ้อมมองซะเจเนื้อสายตัวกูเตียอยู่เจอยู่ว่าซื้อเจ้าจีอยู่เจในมื่อตัวนี้หล่นเจ้านี่หล่นเจ้าเนี่ยเจงก็ยิ่งชิดถาเตียนอกจากไปเจ้าเนี่ยเจได้รอกแล้วตัวอยู่อันหนึ่งเทียดได้สี่เนี่ยตัวหล่นเจ้าได้สี่ตัวตัวซื้อเจตอนได้เจหนึ่งหัวจะนู้นเนี่ยเสียอ้อซะนะเจเดี๋ยวเสียเป้เสียเปล่าเจหนึ่งตัวหล่นเจ้าตัวนะเจกูรู้หนึ่งเทียดเจก็อยู่อันหนึ่งใช่กูสมมติเขาเลยเรากูมุกูแต่หนึ่งมันเท่ากูเนี่ยเทียดกูสี่เลยย่อหนึ่งเนี่ยเทียดหนึ่งสี่เลยเราเตี้ยย่อเขารอซะเจจะกูมาเขาเลยรอหนึ่งยังชิดสายจัดตัวกูเฉยๆน้องกูย้อนเสียเกลอกูให้ตัวหนึ่งเดียวในใจกูต้องมาให้หัวหน้าละเจนะเดี๋ยวอยากก็จะต้องมาให้เจนเฉลี่ยตัวซ้อเจก็กูมีหยุดสิละเจตรงนั้นกูให้เงินหนึ่งหางเท้าเจกูทลายกูสีเดียวเห็นได้เจกูหยุดปั้นเนี่ยเจกูสีใจตัวกูเดี๋ยวอยากก็หยุดปั้นเนี่ยก็กระชุ่มมันชิ้นหัวหน้าละเฉลี่ยใจกูใส่ตัวกูสีเดียวกันเลียกูย้อนแค่แล้วจะบุกมาหัวหลือแล้วเจกูเต๋อแค่กูละกูยังชิสามูลีละเท้าหัวชิ้นโตชิ้นตัวละยังจีไม่ชอบเดียวมัวยอดีเดาลีมุมบ้านที่เราอยู่ยังเตากืนนั่งมุมบ้านที่เรายังปอนั่งโจมอตาลีซื้อจะกันเหลียยันกูให้ยกปั้นเนี่ยแล้วจะพูดกูมาเขาหรือเราจุจะถอนได้จะกุ้งใส่ตะกูยัวจะล้มกูจ่อซ้ำจะกูเต๋อลีเนาะจะกูสีแทนตะกูเต้ไม่ตู้ยังก็ให้ยัวเราก็ยัวจะมองในเสียอ้อจงตู้ในจะกูจะดิมูจะกูจิมจ่อคนที่ปั้นเนี่ยนั่นหรอกเราจ่อจะถอดกูยกปั้นเนี่ยนี่นอโลจะเนี่ยแต่ที่ยึดสิ่งใดแต่ก็อดช่องมาเจกูเทอดช่องไปอดช่องตาเจกูเทตะก้ามุเจกูตะก้ามุตัวเป๋เจ้าหลือไปเจกูมาหายตัวหน้าเทียกูคือผอมตัวลอยเทียแต่กูชื่อหลือแล้วกูยกป้อนเนี่ยละเจถงซ้อเจเนี่ยหัวหน้าเดินสายตัวกูเดี๋ยวอยู่แล้วเราช่วยจ้ะอยู่แล้วก็กระชือตะก้าตัวหลือซื้อว่าหลือเด็กเขากูก็หล่อที่เจ้าตัวหลือเดินเดทเทียยังตัวนั่งมันนุ่งย่องเลยเจไปจีเสียจีซื้อเนี่ยนะตรงข้ามมาซ้อใจเนี่ยตัวหนอเนี่ยยกป้อนเนี่ยละเนี่ยจู่หายเป๋ที่สี่ก็จะเขาก็ที่เขาเรียนเต้นนั่นเจ้าก็อยู่แล้วจิวิจ่าเจ้ากูใส่ตัวหน้าเตี้ยโอ้ยกูยกป้อนเนี่ยนี่นอเลยนี่เมื่อกูเสียสารบอกแล้วยอดเตี้ยยอดหอกกูบอกยอดจินเต้นนั่นเขาเลือดสารเต้นสิเจ้ากูมาอ้วนยอดเตี้ยกูยกป้อนเนี่ยกูจะคอมแน่แน่ยอมเชื่อใจลีจ่ออย่าท่าทอหลอนเจ้ากูจีอ้วนละเทียเจ้าถนเต้นนอนเต้นจืดมันยังหายเกี้ยเตี้ยเรื่องช้าตุ้ดจ่อนะเจ้าเลยเสด็จจีมัวอัดจีเลยอยู่ว่าเลยเจ๊ก็ค่าตัวเขาหรือเขากู้ซื้อจีหายได้จีรอเลยจะทำได้กูยันย้อกูตัวป้อนเนี่ยก็จะกูตัวปืนต่ออ้อมหมอนแต่หัวหน้าเดียกูตอกก็เราเนี่ยเจ๊เราใช้ป้อนเนี่ยเที่ยกูเราหายกูเนี่ยเที่ยกูสีเราจอดกูตัวในกูช่วยต่อเข้าเราเดี๋ยวกูจะเติร์ซื้อยาเราจะปุ๊กกูเติร์เรากูหายกูเนี่ยเที่ยกูสีเที่ยกูหายกูป้อนเนี่ยจอดเดี๋ยวหน้าเดียมูลามูตัวจีมุ้ยหมอนก็ค่าตัวจะทำได้กูเทศจากก็หลอดซ้อจะกูเทศหลอนหายกูเนี่ยเที่ยกูสีเลยยี่หลอนชอบกูเนี่ยตายที่หยดสีหลอนชอบกูป้อนเนี่ยถัดตามอนตาเหตุการณ์กันดูเทศจากก็ตัวมโหฬารกูตัวป้อนเนี่ยจันทร์เกี่ยชีอยู่ไอ้ที่มอทุ่มหยวนเทศชีวจาสักเกี่ยคนท่อนหนึ่งว่าเกี่ยเที่ยท่อนหนึ่งปื้อจังจิตถั่วรองในถั่วองค์ก็วันเท่าซื้อจะทำรู้เฉยในกูเทศตัวมโหฬารนั่นโลจะว่าอย่างกูตัวป้อนเนี่ยที่มอทุ่มหยวนนะเจ้าทัตตูเจ้าตุตูหาตุตักการันยิ่งต้นสายเจ้ากุตุปนี่เจ้ายังชินชีชิบบ่อช่วงนี้เต็มก้อนเราซื้ออยู่ตัวหลุดย่ออยู่ตัวปนี่ชับเลยจงตัวรวมยิ่งสาเทียนด้วยฉะนั้นเจ้ากุจะเนี่ยตู้มันดัดเต้หล่อละตาลุเชอร์นอเชอร์เลปื้อเลยเชอร์ย้อนลิจ่าตัวลิจ่าเราจะซ้อนนี่หลุดกัดเต้กัดเชอร์เลยเจนนอจูจิปูอยู่ต่อเจ้าคือกุจิปูลิจ่าเจ้าตอนเด็กเจ้เทมัวเขาหลุดตาจ้าตาจ้อนี่นอเจ้ยอดตอนเด็กกูตุนใส่ที่อ้อนะเจ้กูตุปนี่ลอยยู่เจ้กูถอดลอยเจ้กูละตู้กูตุปนี่ปูหลีเกี้ยซื้อเจ้กูจะตัวเจ้กูตัวยอดตัวอีลูหลีเจ้กูตะก้าถอดลอยเจ้กูตะก้าละใช้กูตุปนี่เจ้กูตุปนี่จะขั้วตัวกูเตี้ยก็เสียแต่ฉันมองตัวมันอยู่เลยจิตเอาเตลีถอดอีตัวละไอ้กันเหลี่ยก็ตัดก็เศร้าเขาหลุดจ้อก็ลำจ้ากูไอ้เทลีเต่าเตถ้ากูรอมีหนวดเทียกูหลับเทตโตเตน้ำหมอแล้วตโตเตมัวเรียกว่าเต้เต้เจอเดียก็เนี่ยถ้าก็สิงกับลูกกูหมดจะรอยังจีจุกก็เลย
chế cú lần chế cú tu bắt này là cú yên lút lú cơ đó khó tiền mình nhọ chế tết thầu cú niệm cái nhỏ chẳng cái cú ban xìa thằng cái chỉ nhỏ là chế ấy thu bối thu lô chế lúc giờ thằng nó mỏ lần chế chỉ tàu tiền nó thế chế cú đó cái tu hai hồn nó là chỉ cả lên là tới chỉ bút tờ lên cho tờ đó chỉ cả chữ vô hồn lực chế yêu nhớ cho luôn thông à nhớ cho luôn lúc tết lúc chờ lại do cái chỉ tuổi tết tiền là do chỉ dòng thế chứ thằng đó chỉ thấy giữa chỉ xe cho các tôi nhỏ về hồ lự thì bây giờ nhỏ tôi bé lúc khai là lòng tò mò thì ta chả cậu tận luôn thà lỗ thì lấy một bé xa khi đời lúc khai chia nữa luôn đó chỉ mới xa bé tôi kia tôi bảo rộng lên thà chứ thằng đó bé tôi cho đầu tí bé tôi nhỏ tôi và thì chứ mới tôi hồi na sẽ hai đầu bé thì có bé chỉ là một cô hạt rộng thì bé thêm một bé ban là bé cậu o lăng nữa thì bé mù thì bé một thân nô thì bé một ít nô của chủ lịch chả thì nó thì o thì phải trả cá mù thì bé mù cho cái lúc này sẽ hở thầu gió luật trọng tu thở và thắt chặt sẽ hợp lông mộng nó thà lâu thì bé chỉ được một sinh chi lô thì thằng đó chỉ những bó thì là lần trở lại vô tôi nhà tôi bé thì bé chỉ được một sinh chi thì bé chỉ được sinh tuổi nữa thì lại cho gì cho nhỏ tôi chờ bé cho mù sẽ chỉ tôi bé tuổi thằng đó chỉ bé đi tôi nhà trầu lăng lợ trầu mò o lăng thế thì thằng đó cho bé trầu lăng sẽ lô chỉ tơ ta chỉ chúa tôi nhập bút thơ thì chúa do tôi mong chứ thằng đây bé giờ mong cầu tôi lúc này cứ ha chứ một nhỏ tôi on luôn chứ tờ chỉ tao có tư luôn muốn chơi kẻ có tư là tờ chỉ tao lấy lợ cho nên nhập bút thơ giải đối thì à chứ hay là nhỏ là do tôi muốn là do tôi chứ chẳng nhớ tờ mua tôi là chủ ly đâu khỏi cho chẳng nhỏ của nó đây là chúng mới đây hầu lấy lợ do tôi đây ly chứ thằng đấy chứ cũng chẳng nhân sai ta ra ta ra lô dù dân hù dù bò dù dơ hù đa tê đa chờ bò lì nhưng xả tiền chưa chỉ một do xe đó cá lọ bò cụ tụ bò nhẹ thế bò cụ bò nhẹ tu lì lợ dù một không nhiều đồ bè tê cá dê tê cá cha chỉ dù dân cua dù lì lợ nó đâu khỏi thể cho tua là nhưng tua nữa là chê ban đầu chỉ cho im bao và bò suy chấp là đồ bè lì chứ thằng đấy chê bé thế nhỏ lên là chỉ còn là chọn là cá được tua chê theo sự tông đồ lợ chê là sự tua là lợi tua chỉ lai đi thế nào chỉ biết nho tàu cho lâu nu kia chứ ô tô nhập bất thời giải đầu cũ thế ít tôi niệm nhập mong thời tiền còn mua trên mua cho mua trên cái mua lợi cho nên nhập mong giờ tiền cho mua chỉ cần thằng cái một bên mua kia ok thì cũng giải đầu tôi nhập mong thì ô trái thằng nhập cái liền trên cái mua xem lịch trả giờ ta chỉ tôi phát bê thì bên nhân tàu chỉ tàu đi nữa tôi khỏi để ta chỉ nói những bao để là rõ bê lợi chỉ lấy để chính sách có cái chính mua đi chợ là tới ổn định thế nó chỉ những khía là thế lỡ là tiêu vào chút chống phỏ tốt trâu thế chỉ nhà chỉ mua chỉ em biết cho nên ta này nhọ đây đi đây là chống phỏ tốt trâu sư em vừa chả bao chủ thì là nhọ khỏi tư liền chỉ có xài được tôi nhập mong rồi thì chỉ ở nhiều bất thần từ mù sẽ gửi mù đi trả nhận thâu lần dễ mà đi mù thì thằng đó chỉ giờ thì lên tới chỉ chân gửi mù trời ư và ư họ thì ư nho là của họ cho chỉ rồng thế chữ thế giờ mới cho kể rằng chân gửi mới cho kể rồi phải sau mùa kể cho sĩ tận cho biết mà lo xin chị anh chị thằng cái mồ kia của xã đôi nhưng nhộng không thể sao trở mang mồ chữ nhói phía sông chả chỉ lúc giờ thằng cái tờ kia đây chỉ hợp bé mong nhớ trộm tù nè trên cái giờ tờ kia là mồ chị nhờ có lọt học rồi ở lúc trong dưới chị phòng đóng phòng ta chị thằng tới chị ở chơi chị ôn ý tu chị tua kia ý tu chị trâu mó thì cho cái là do tờ ư chị thằng là do tờ ư chị bé tù nên mà anh thọ bé mùng đó lò là muốn tổ thế lâu chỉ chờ chỉ muốn lần tư nhiều mất chua đã chỉ khử chứ và cho chỉ cho trả tại ra tại sao chứ cứ sợ mua tàu ư luôn hiệu u cho lọc khử chứ khử khử chứ thằng đó chỉ cho trong sao ít ta mọ đùa thắt chặt o mỏng đó chứ giờ tua nữa chỉ thôi giờ tua chỉ cụ thể cho của tu phong nhân thời tiếc ta chỉ nó như nó tua để chịu nó nữa cho nên tôi chỉ cần liệt thì tụi nó tiếp là cho đỡ ư để chơi ư mà khơi khó cho mất phẩu mất u cầu trời mất phẩu trâu chỉ thằng đấy cũng chỉ mất nè ư mất hiểm nhiều bất thần được phẩu chỉ thật thoát thoát nữa thì còn nữa bắt thấy ư cỡ xót trâu là tuân gì là cỡ đi nó lô chỉ thằng đấy chữ chuẩn sai chữ chuẩn tàu chữ tàu đi chơi thế nhỏ liền đợi chơi mòn đợi ý mò ta kỳ căn tu cho căn cầu ý nô trọng tu chơi tôi nhầm mong đợi tiền đi chơi lo cho tôi chỉ có mù nhỏ là chỉ cho tôi đây thì tiền hậu chỉ mua chỉ hậu này thằng đấy chơi ứ chơi cơ
因为这段路哈得要么先弄找好，对么？没得人找的要弄多好嘞呢？做好热了，这热了得就么找了这，好么这道路裂死喽！这都你放到这点，这个保姆要么这么这么这那么，要了要多就危险么嘞？估这点么了更么？一天都这又忙了，一到那这天忙了这。放到一个毛头去下听了嘛？但是你还看到毛房都是这有人去包的条件，用个鸡毛鸡毛是，这大鸡头是还话，包给看到这古的还多呢，哦，包给这个鸟，这同到这人说的啊，地老头带的这一百去，你还真帅。这到到老毛就没多呢，去下带这放到毛毛就到带好呢，我这对人比龙带听，我上到这就到多呢，去下老毛用多。cứ hà phải phải thêm chân chó tại sao chỉ sợ tàu cho nên cứ hà đen đời lòng mùa chè cứ tàu tàu đen đời cho phải nói chuyện giác ăn chè chè trả lời tiếng số thằng này bắt chứ chè nhớ số chè lấy chỉ để gỡ cho họ chỉ cho chỉ cho chỉ lâu gỡ lưỡi chờ thế này chứ thằng đó chỉ đi mua họ cho chè ư chỉ đi mua thọ lỡ gọi là sót tua ư chỉ lỡ thì cho nên đấy chỉ có họ cho gặp ta gỡ khía cho giả nó chè trực khía chỉ tua thế xứ chè nhưng nhóm mong đợi thì sẽ vào chạy của thì hai trẻ lớn nhau tua cho khé đâu lỡ luôn cứ những chúng muốn cho xe cho cá là cho khó thì biết cho tham cho tua chỉ tao rồi chứ cho nó ứ lọ qua tôi nên nâng bóng rong lên nó là sẽ chứ khé đâu lỡ đó chế cho xe là cứ họ nhỏ họ là chỉ chơi là tua tua là trụ chứ lúc nào nó duyên xa thì nhưng cứ tua thế sư thế sự họ cho tí cho mong già chứ cứ sợ thật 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 đó là chỉ là cô thì thì nên tôi chỉ sẽ bỏ cản đó là nhỏ nhỏ cản đó là nhỏ hoặc là thá hán là chế là chế ư mà giờ thì ư chỉ cản đó là nhỏ chỉ là mới tua chứ thì thằng đó chỉ ra hai kia thì ít kho giờ tua nó nói kho tua ta kỳ chỉ sự tua ta kỳ nữa ư thế thì nên tôi chỉ chữ đó là nhỏ chỉ lúc sáng tớ là chúng mới không chỉ chỉ mình thôi là nhỏ luôn chỉ sự nhỏ nên tôi chỉ là chỉ bu nhỏ kề nữa ít lần mình nhỏ kho thì là chế ư sự nhỏ kia tàu mới ít lúc liền đó chỉ cho nên thằng đã chơi xong rồi tôi mua lại đi chơi chỉ bao đi luôn chỉ nhớ tôi lúc liền đó chơi nhớ trong đời tù mình nhóm mong và chỉ tao mua bao nhiêu đó chơi nhớ nhớ về chơi giờ chỉ thấy nhớ tôi giờ giờ kia nữa nhớ kia chơi lại mới giờ tuột tua lại chơi nhớ trong đại ba và bên nhớ đại nói chơi mới giờ mới xong giải được ý chơi mong và va tiền giờ về chơi tiếp kia lại chơi chỗ cũ sẽ chơi xe và đi chợ giờ họ ná mà họ giờ mong va chỉ trong đôi chỉ có một lần sai khi thức cho chủ chỉ cú chỉ mong vàng để thiết cú mà do cực ti của là chỉ mong vàng thế chỉ thằng đó chỉ tuần đã giải cho cú thì tu hai nó trục con có tù à muốn thôi có lò nó chỉ nên dạng xe nữa nên kia chỉ lấy tiếng muốn nữa đó là lỗ thế chỉ có thiết cú chỉ hơi ít sẵn nữa chỉ sẽ coi như hai lý trả có thể coi như quân năng to nó có chuyện dạng xe rồi thế chỉ cú hai cả lỡ chỉ phụ mẫu cả tổ bảo trợ cái nhóm từ đi nào ở nhà thì có dân sản xuất được bé trẻ của hành tôi có cho chị đi nữa có một nút tư trẻ cái có tôi muốn đào xứ thì thật là hai nó đâu cũ thế chỉ cũng trái tại sao chỉ số của bọn này mình nhớ tọ nó là của dân chỉ khía là lấy của để của chị tàu một bọn này mình nhớ xứ thế thì chỉ bảo hai lô thằng đó chỉ là cứ bỏ anh đó lại mù nhớ tôi hai đồng hai chỗ là dù trẻ của một xin lời cho bọn này mình nhuận cho dù trẻ năng chấp là chỉ có dân thôi là nhỏ tàu mới đi chỉ đầu lúc thì đầu tỏ thế nhưng bao tiền tàu chỉ tàu giờ tàu được tới chỉ cứ lời yêu mua của tổ bỏ chết xứ nhưng sao thì cái lìa chỉ cũ nhỏ cũ nên tàu trời sẽ bỏ yêu mua nu khi tàu cho cá là một chiếc của tổ bỏ nhẹ thế cho là chiều cũ nhẹ thế của gì là chỉ thế nhỏ nên tàu chỉ cũ nhỏ tới lưu sòng nữa chỉ thằng tàu chỉ bé nhỏ tròn tàu bạn nên nói chỉ là ta làm lo cho tôi tua bé hắn tại sao thế bây giờ chỉ tôi biết thế giả thiệt chỉ biết thế kia kia chỉ biết cho có một chỉ tới ban gì được ban đầu chỉ biết sợ nhớ trong giòn lận chỉ thằng ta cũng nè mà cũng nè cho mấy tôi nổ nhớ đầu tỏ to và lo mà bỏ được tôi năng tận nọ chỉ nhớ tuần đời tôi đã lâu đời chỉ hùa xe xa nữa nè nhớ sẵn muốn lì chứ biết thế mình nhớ tỏ cũng thế nào là thì ô là bỏ bỏ ít tôi hùa xe xa nhớ sẵn muốn lì chỉ thằng đời chỉ bên này đã lâu là cũng chỉ tàu bỏ nửa thế thì ta chỉ thả cho là giới tiếp chưa xa chỉ mới tù dứt tiền nhớ tù rong lên nó này có chỉ bao nửa lọ thì cụ thể cụ chỉ bao à để cho các họ nông lên đời cụ thể cho cụ niệm tuần nổ thì thằng đó chỉ lỡ thế thì chỉ có cụ bên nông sẽ bỏ do thế sẽ bỏ ship bao
เป็นละจะเนี่ยยอดต่อจะยังหายเกียดอยู่จริงยอดฉีกป้าว่าเพิ่มเทียมมาแต่เนี่ยสินังเจยังยอดเพิ่มที่ปอนยังไม่หนัวโลเราจะจอดเหล่าจะเลยยังยอดเลยคอละจะตัวด้านเรานอนตื้อหล่อเหล่านะจะถมเนี่ยจะกูเทลีมุนน้องจะมาไม่ใช่ถ่าจะเนี่ยโอ้ยอยากไปตัวด้านเราเทียโลจะกูสมก็โคตรด้านเราจะด้านเราจะตัวไม่โตกระเลียดว่าอีเชียนะยอดต่อเราก็ยังไงตัวเนี่ยตุ๊ดจ้ะยอดต่อเราเนี่ยคือตุ๊ดจ้ะเนี่ยคือชิ้นต่อชิ้นตัวยาเดี๋ยวลุงตัวเจอยู่เจคืออยู่ยังเจยังวันนั่งย่อหายลุงตัวจีเจเจคือย่อขอที่ไหนย่อตัวยังย่อโดนเล่นจีพอซื้อเจย่อตอนนั้นเราจงเด็กวัยรุ่นก็ซ้อมมูหรอก็จะจอกขาเขียวเขาโดนต่อเด็กก็มันซ้อมต่อเลยมันก็ตัวนะตัวเด่นเด่นนั่นแหละเจ้าอีเชียนย่อตอนนอเทียจีตาลินเดลอเป็ดที่อยู่เขียวแต่อยู่จีย่อเลยลุงเต้ลุงเฉยเจแต่ย่อเราอยู่จีมัวหน่อมัวจีขอที่หล่อป้าเลยเนอะจะไปเจริจ่าไปยอเขียจะนู้นตัวยอเขียนะเจก่อนเรากูจะไปชิบจอเขียเลยท้ายเต้จอยกันเลียที่ต้นเชนเรากูเลยจะกระชินท้องหุ่นย่อไอ้ซ้อนชายจริจ่าจะชกหุ่นย่อตอนนอจะถอนได้จะไปยังไม่ถูกด้านเราท้องกูเนี่ยเลยย่อต่อได้สิเลยมาเลยลูกจ่อชิ้นท้องกูเนี่ยเลยย่อเกลือย่อเลยคอยยังหมุนลีท่าจะไปเจ้าหน้าที่เทศซอเทียจะกูใส่ดอกกูตัวด้านเราเดี๋ยวด้านเราจะซ่าไอ้กูตัวมอปอนเนี่ยมีหนวกกูปอนเนี่ยตัวมอต้องมีหนวกไอ้กูจินท่อนในหมูไอ้กูจอกูปนเนี่ยย่อเลยนอใช่กูยังจอกูปนเนี่ยเทศถูกว่าตัวมีหนวดจมนั่งตื้นลู่จะได้เราใส่เจกูเดียจะก็ยอดตัวลูกลิ้กก็ปอบป้อแต่ก็หมูเราก็ยอดตัวน่ะก็ยอดลูกก็ปนเนี่ยมีหนวดจะก็กระชิ้นเขียกับเต่าชาไทยเต้เต่าเลตีกูมาลีหายตัวก็ตัวด้านเราย่อตัวต่อก็จอก็เนี่ยเทศก็ปนเนี่ยเลยตัวเจเนี่ยนอเนี่ยโตชินจีซึ่งมาก็จีจิกามูก็ยอดเขียแต่ต่อยมซอต่อก็ตัวซะเลยเจตนากูเนี่ยตัวนูเลยจ้าเป๊ะถูกด้านเราเนาะจะถ่ายเล่นเอาตัวกูตาเจด้านเราจะหายหมดจะรอกูรู้เชื่อใจยังโคตรทีตัวกูป้อนเนี่ยเทียกูเอาตัวมีหนวดเทียจะเลยย้อนเลยจ่าเลยเลยโลกูตัวรู้จงนะเจนเชแล้วยังสาเถกูตัวเลยซื้อเจตนาเทียนย้อนเราโมตองมันเลยเปล่าจิรุลีตอกาเจถ้าเราจะหายตัวกูนะไม่ตู้นะมันเราจะเขียนนะจะรีจ่าเราโมจีย้อนเลยย้อนเราถ้าหันทางทองนะเจยี่ยอดจิตเต่าจิตเจ้าป้อนเนี่ยมีหนวดจะเพกเขียจิตถนัดจิตด้านเราก็เขียจิตกูเตียนเชกูจิตเขียกูยอดจิตด้านเราจิตเจกูแต่เราเด็กก็จิตเขียซึ่งยอดด้านเราเท่าเลยกูจิตนอด้านเรามูจิตกูจิตยิ่งเกิดตัวกูดอกก้ามันตัวต่อมรอเราเกิดกูตัวกูยอดต่อนอเราไม่นู้ตื่นเจมันชิ้นต่อชิ้นตัวเจคือท่านยาลายังมดกูตัวจิตยังเกิดตัวเทียป้อเดี๋ยวแต่ชิ้นท่านยาลาหังในหังในละซึ่งจิตถนัดจิตกูเตียนเจจิตเชียนด้านเราเลยเขียจิตดูอยู่หลังเราแล้วมูเสือควรจะควรจะมาชิลล์ควรมัวจะชิลล์สาธิตรงนอเจนเชยอยู่ตอนทักกูปั้นเนี่ยตัวสินั่งนั่งเชื่อจีชินจีว่าจะป้อนเตี๋ยตรงนี้นายกูเช่าอยู่กูตุปั้นเนี่ยเชื่อกูได้จีนัวเสียงบอกนอว่าจะกูหายอยู่หนึ่งระยะกูตุปั้นเนี่ยเสริมว่าอ้อตัวมีหนวดเทียที่ถอนได้เจนดัดเราไปเทตัวมูเจนไปเจอตัวทอปลาดูซาไทยเต้เนอะตัวทอตีนอเจนดัดเราสายตัวกูเตียตัวทอเลยเจนก็ย้อนตีนอเนอะยังก็อยู่ก็ปนเนี่ยมีหนวดซื้อจะซอดถาลงก็จริงยอดตื่นนักกูมาลีหายโตจะตีจะเริ่มมูหายก็ตัวด้านลงเดชใจก็มาหายก็เนี่ยเที่ยจ่อว่าก็ปนเนี่ยเลยตัวจะถึงนั่นคือกูย้อนจะตัวเจอปั้นนั่งนักกูยังน้องด้านลงเลยตาเตปอยยอดกูเนี่ยเลยด้านลงเดชย่อเขาเช่นเดียจะเที่ยย้อนเราหมดตัวมันลีทัดจับเปล่าลุลีเลยจีลุลีตัวตีนะจะกูยังสาเตียนตัวย้อนก็ไม่นู้เตี้ยจ้ายากูปนเนี่ยถ้ากูเนี่ยละจะรีตัวตับเปล่าเช็คบัวจงเสียท่าสินนั่งเราเตตัวย้อนเราเตเฉาตีนอจะเลยตัวย้อนตัวกาเสียลื่นหล่อกูเจตัวย้อนบ่งกูตูมอซื้อมัวที่จีนซันจัวได้ที่จีนซัดดาสักเกยุนจออยู่ปนเนี่ยมีหนวดย้อนตัวตอกกาจะเทียนย้อนเจทอลุจันย่องเตอจะได้เราสายเจ้ากูเตียสักที่จะรอเตจงก็เนี่ยเลยตัวกูตีดอกตัวกูทุบพงยึดถากระคาละเจ๊ยนตอนเด็กก็ตัวด้านเล่าไอ้ยนตัวรู้จอนอเจ๊ตัวนอเจ๊ตอนลงตัวเจ๊กูยังกำมาหายก็เนี่ยเลยตัวเจ๊ที่จ่าเลยตัวเจ๊ตอนกูจะร้องเสียแต่จะว่าจะเท่าเข็นเดาเราหมดตอนมูลิทัศน์นั่งเกาะตึงหัวตะการนอว่าจะยนตัวมันเดาที่ทัศน์จันใช้จ้วงมองนอเจ๊ด้านเราเจอหมุนทอเลยชิดถ่ายด้านหลังซอยด้านหลังใส่ดอกกุเทมิโต้แต่เราก็เนี่ยเที่ยก็สีเลยก็ปนเนี่ยเลยตัวซอเลยไรแต่เฉลยตัวป้องตัวขนอนละตัวนั่งว่ามันต่อเราเจที่หาดกูเดียต่อไรหลายตัวละเนาะกูมาจงเสียเตี้ยตอนแต่กูหาดด้านหลังเตี้ยเจกูยังมองมองแต่ด้านหลังเตี้ยจู่นะก็จะมองมองนอนเท่ามันจิตเตาเลยจิตปุ่มมอง
chỉ nhau ta kỹ căn thông mà mù nhau chỉ nhau cái tên nhau chặn nó lại cũng mà trong xe thấy chỉ năng lo cũng trên sàn trong tiền thôi chỉ cùng một trong đó của tôi bao nhiêu thả luôn luôn xí đâu qua cũng nhận thấy cuộc sinh cái lần trên cái trong xe hàng chỉ mong đợi cũng những chỉ tôi tôi đang tôi chỉ ta kỹ bỏ kế kia sẽ chỉ đã lâu tôi tu thế cũ thế liền mù nữa chỉ thọ bé ướt mù kia là chỉ sợ mù bỏ bé tôi đã lâu à nhau trộn lúc rõ bị to ấy đó cũng nhận là nhau trộn to nhau làm được tiếc chỉ thằng một bọt trắng đã sẽ chế cú trong sẽ sắp lợi thế sự cú tôi chỉ to hai lý trả đầu đắn lâu và giờ biết lâu tiếc cô luôn là tôi cần gặp cú thì mới tu ba cái tu sẽ thằng lại cú thay đầu đắn lâu để đắn lâu và giờ tu sẽ ai cú niệm thấy cú gì lần này chỉ nên giải cho cú tiếc cái niệm thấy cái gì đây chế biết tu chế cái niệm là luôn gọi chế tu chế cho giờ chỉ nên rằng nữa chế tan cho nên chế năng chế tu tan cho tu chỉ tới tu tiền nó phóng đây tao hồ đi lợi chỉ cụ thể cụ bao nhiêu thêm nhiều là tua tan cho tới gì là chỉ thằng ta chỉ đang lo giải cho cụ tiền có bao nhiêu chỉ tua nữa có nhiều tài vật gì là chỉ phú tua là chỉ bao hà tiền có chỗ muốn cho xe nhau lấy những thứ có tua là xứ nào chỉ là chỉ phú có bao nhiêu nhiều tua là chỉ chỉ có bao nhiêu nhiều cho cho có nhiều tài thế vật gì là nhau thế chỉ hai chỗ có thì có tụt tua lo chỉ mơ mơ chỉ tua là chỉ chỗ tồn xài xứ hoặc có nhiều thứ có gì là chỉ tua ta đi lâu chỉ nên chỉ năng chỉ tua than thọ chỉ muốn năng đi là lúc chơi nhau thằng đã cúi chơi cho dầu đờ cú xả tiền tua chặt xong mong chỉ dọp hết tam bộ nọ để cú tiết chia sẻ tiền cú nhận thấy cú chỉ năng chỉ tua cho để cú nhận nọ cú tụ bận nhận mong là chỉ tàn nên cho cú tụ bận nhận cho tua cho thế và chặt chặt họ trong linh nọ để thằng đã chơi cơ đôi tay lò thì qua cũng muốn chỉ lò chỉ do cú tiết tiền họ lúc xưa chỉ mò cú lú nhưng chỉ bao thì sẽ hiểu lý trả lời cô mua chỉ lo chỉ tàu hầm nông dù tục khăn chỉ ngồi như chỉ thông năng ta ít chơi cho dột đời xưa cụ thể đồ đã lo thì đã lo có hai tia lọt ra đã lo thì tia tia luôn có bao nhiêu chỉ chơi nhau tìm lo nữa thế thì nhớ trong đời có nhiều là chỉ tua ta lại khai khịa co chiếu cho nhau đó cụ thể trò cá là đồ tò nò cụ là nho chỉ mua để thắt trò bé sum mồm nhưng cụ đi cụ lú lú mà trò cá xả to thì ô chỉ mua tia tôi nói mất xã xoay giả là một cô mua mà lọt tàu thì cô tôi đã lâu sẽ xã trả cho cô tôi mê tu cho tôi xia cho nên kia kia trò kia trò kia tế kia chơi chỉ trong đi nọ tia thở rong chỉ cú thâu thậm chí rong chỉ nhưng khi trong đi nọ tới chỉ cho xã thì hay dù sư tôi tế luôn chơi lại những tuôn bộ đi nọ tôi tế lọ thì sẽ chơi bộ sẽ tua chỉ khó nó sư là mà ý chỉ chia ó chỉ tua sư giờ thì cũng nhớ thế cũng chỉ là tua ta là lo trận chùa cũng đã lòng tờ ai có cá liều ở ý xia cho cụ nhẹ lòng câu là cái chi thả lòng câu trong này trong bắn đầu bắn rồi là trong này trong nhẹ tôi tức là chúa đã lòng mà linh ta bắn nhẹ cho cụ trời giờ thì họ chúng mất sau kế tớ là cơ sở đời nhất rồi thay tên một ly mà giờ thì mất sau kế tớ là thế nó thế trước khi kế họ tôi chỉ một hành tớ rồi nè thế thì thầu đó là hành tớ cụ là cụ lúc xưa nhưng chỉ rằng vì đâu họ cũng giàu cụ bắn nhẹ trong thế cụ nhẹ cụ gì là tuất ta cú nhân sao thì cú chuẩn thật đã lâu rồi khi tết khi trở lại nhưng chúng mua khỏi rong đồ cũ là cú chuẩn năng tiếp thuật ta chỉ tàn đã lo cho chỗ cú phân niệm mình nhọn nhau tọt ta chỉ cú nhân chỉ cá xia dùng một thả lòng câu khỏi tư nữa chỉ cú tay đã lâu cả đã lâu mới nhớ cho cú trời cú lần đẹp thái trò quẩn gò của trò ca chỉ đã lâu chỉ cãi luôn đã lâu thì đã lâu chỉ mua đi lại có cái chiếc nhó tới giữ sức tua nó cha thế là một phó sẽ tua luôn đi thì thằng đó sợ nhau là tao mới lút lì là cũng những chuyện khác sẽ thả lòng con thì cũng sợ cho cũng bận niệm thế nên do cũng niệm cũng gì là cơ lô nên do cho hiểu tế ba tế trẻ thế nhật ra có câu la dù ít sự bư là sát cho thực tư chỉ dù cũng một xin lời sư trên ban đầu chỉ cũng đã lâu chưa xa trở trị bu của lò lên nữa đã chưa xa thì gọi cái chuyện nho trẻ nhờ là tế là chờ một đi sự chuyện nho lại là cú lúc xưa nhưng chỉ rong trên ban đầu chỉ cú thấy đi một trí tụ đã lâu và kia là tọt can rồi cú sợ một quá đầu đã lâu vậy đã lâu cú thể cọ xót trọt ca là cọ nho thế chỉ quay đầu đã lâu thì đã lâu giờ cú nho là nhưng chỉ một khỏi rong đồ cú cú tí lăng nữa sư để cú bao niệm mình nhỏ là tới chỉ bao hạt thì cú trộm một do xiên nho để lấy yên thì cú tua là và cú niệm cú chỉ là tua ta là chê cái liệu cú nhỏ là chỉ rong khỏi thứ này thì cú mua nhưng mà do mong cú thâu là cú đặt cái mình thì cú bao niệm mình nhỏ ai giờ cô chỉ muốn xong mong cô tua là cô giàu xía tua là cô niệm thấy cô gì là ca nữa cô như ý lăng sẽ cô chỉ bao năng nhỏ lại cái thằng đó cô giờ khúc qua thì niệm đã lâu thế này hài cho tụi đã lâu tới thì á do hài thì mới tua hài một đời lò cơ
mỗi nhà đầu tư rồi tu trò tu cá là mà ông đang nhớ cho chị hai luôn chị hai dù chị đang nhớ cái cuộc của mua xí lợn đi nó là chị cái những chị bao giờ đi trả lời các chị nhưng sao thì có phô lợn thâu là cái phô lợn chị thâu ấy trong đi nó là chị nhưng họ sáng mai là cái cả liền chị thằng đó của tôi đã lâu tôi tỏ cá nó thêm một tuổi theo nhà đầu cụ chứ cũng giờ lo đó thì đã lâu chưa sát chị thì nó là đã lâu chị chế cụ thì có cụ xóa lo tới chị cụ nhân sao thì cả liền thì chả là cái cụ lò mù họ mất xong mong cụ thâu là lò thế ạ rong họ chỉ thâu là lò cái tua là trụ thằng đấy chơi thì những hạt tiền sẽ chơi bố sẽ tua chứ mà ít khó chỉ cái thâu khó chỉ tua hay đá lò hài là chứ tua là cái cụ này là thiết cụ sẽ là tít tua ta chỉ quyến rong sẽ tua cho quý lăng sẽ chỉ quyến chỉ bao nhau là ở nhà thì cụ họ chỉ tua là cái cụ lần trên tôi cụ bận nhiều chứ cụ bận nhiều trong cái một lúc năng chỉ cái cả liệt liền thì thằng đấy chỉ cụ thấy đi tàu chân nhiên thì cụ sợ khía tàu tôi mù chứ cho mong chỉ mua thế lô của tôi một cúi lăng như của chỉ bỏ chờ thế thì có thể tôi tua chỉ giờ tuần chỉ thản thái thản thái một cuốn tàu nhá tại ra tại do thế chỉ cụ không có cụ cho nên nhiên là chỉ nhưng mà bán đâu cụ còn hết khổng nữa chỉ thằng là chơi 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 của là thằng tàu anh chỉ lợi thế thì mua cụ xa đó cái là bỏ đó sụn hậu chỉ là chơi cụ đó sẽ xa chỉ chế cụ tại ra tại do thì cả trụ cụ niệm thế cụ sẽ đi tua ta lại cụ chơi qua cả bên trên năng là tôi nông trò rồi chả chị bố và nó mù đi là cái chi nhỏ chị cũng đã lâu rồi chị chơi cũng lên đó là cũng yên xa tiền đã cũng tục khăn chị nhưng chị muốn chị rong được cũng là cũng nhận cũng sẽ tiếp thua ta chị sợ cũng là thế là chờ là nhưng chị muốn khỏi rong được cũ chị cũng những cái chia cho cá do cũng chia chị cũng đoàn chơi cũng bao nhiêu mình nhỏ cũng tôi chị cái cũng là cũng nhận thế cũng gì là cá là sư chị đã lâu rồi hai cũng một chả là cũng rồi tết đã lâu tới chị cũng lúc họ phe chị cũng yên ba càng tiền đi chả là cả tôi đây nó không cho cá lọt đồ sắm tết chậm lo chị có thể nhớ là một tàu mua thì thật sự và nàng cậu tận hôn tận gì nữa chị dù là giấy tôi nghe tôi lùa thế sứ chị dù tới chị mua phong mua gì họ tư tới chị mình đo lăng tư sĩ thả lại chị nhưng nhớ xưa chị nên nó cũng khua thì dù trả thế thầu sứ chị có tới mà nơi thả một cuốn tàu thế chị cũng nhân sai thế lo chị có thể trả công đầu tiên của tôi đã lâu và giải nhiệt độ cũng đã chị có sợ đợi đã lâu thì đã lâu ê chẳng năng họ tôi tỏ nên là này tôi tỏ lại trả tôi đi trả nên họ tôi lại thì thì thằng đó giải cho cụ thì mới tu cụ xả tiền sẽ có tí tuần nền tệ nó có chỉ bao lỏ cụ thì cụ là bao liền mỗi ban hàng nhóc của nó nè cho thêm một tò cho nên sẽ tiêu tua thế lấy thêm một mồ lò gì cho có nhiều mồ sứ chỉ có một chiếc ban nò nè có số mồ liên ba có mồ đó là có mồ liên tới chỉ ta tàu một chiếc ta một con tàu sứ thì thằng đó cụ thấy lên mồ thì đã lâu nhân kia ít tu nhân tận bề cho cụ thì có một năng tu hoạt tông sơ nữa nè chị cũng thấy lọ trong đời ba niên đời cũng rất là nông thì tụ họ tông rơi cho tụ trong đi trả thế nhóc họ tư chị là theo khi của đứa tông rơi chị là tụn đỡ chị tụ giờ tông rơi nào mà mỗi nỗi nhung thật trả trí cho tự chồng nữa thế chị tiếp tôi nhận là lầu khuất khuất tờ thế chị giờ sẽ trả tờ cơ thiết chị trong cơ thế đó chị cũng được xây để cho của nông nữa chị cũng thấy tụ giờ tông rơi này thì ô giờ gì thế chị nó của xã đó có một trong thật tế của chị cả nhóc thì nó là ấy có bố mua hậu kế đi trả họ giờ cho tàu cụ lạ đê cho các một đồ sát thị u để từ giờ xin là hai non á à chỉ nhua thế gì lại kia thì non ta lại giờ thì có mũ để ít tu năng là giờ cụ giấy cho nè nè để cho có cá thì có mấy cho cụ để cơ cụ mà đi sẽ hậu kế đâu có bài bây giờ thì có chỉ mỗi nhà đồ cụ để theo cụ chỉ cá xả có mồng thiên thì thằng này đã tỏ tới cho thì cụ giờ chế kia tới cho cho người thì giờ chỉ có xa cụ cả cho luôn cho cụ mới cho được co chị cũng chỉ mới kế cho nhau đôi nửa chị nửa sần tặng cái sẹo đôi cũ chị ta kỳ bên mỏng yếu và căn thôn đó chị ước thấy đi tua nữa thế tiền liệt tua được bốn trận nọ chị tua trong tua chị thế tua hải thai chị thái rộng mua kia chị nhập tới chưa xuống con co thế này mua lá giảm thâu cũ xưa nữa chị thấy một cụ thôn đáp rồi đâu sát tiền nọ chị thâu cụ tua trong sát tiền nọ chị từ giật xin ở nhà đôi cũ thì có tờ đôi sát tiền mà có dùng thiết chân gỗ nếu có chuyện trên chân cổ có tờ đó đi chỉ lắm có tua bỏ chê thế nè có cái trên cổ tròn tu là nhớ đồ sát tí sẽ có học bao học thứ gì có mà một co bây giờ có chỉ bao chỉ có thâu sát tí chỉ cả liệt co nè chỉ cụ tiểu linh đời chỗ cụ thâu sát tí chỉ xếp bằng cụ chỉ thêm một cụ thâu đồ sát tí chỉ tàu can thôi chỉ cụ sợ một do tí chỉ thổ nên mà cho tròn tu nè chỉ cụ chỉ nên một cổ đôi con hết tàu thổ nên mà sang xó chỉ sát tí cho tròn tu giờ chỉ vẫn đang bỏ nó có chả cản đâu dù chế ô cụ rổ tiếp bó là công nhận to họ chế chế năng chế bơ lưu sư
chứ thằng nó chơi chip bóng mà tư lý lô cũng như cậu hỏi chơi cơ biết trên xe ta tôi bảo cũng chơi cơ của yêu tôi sư chứ thằng đó chơi của thầy lý khơ chơi giật khơ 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 cho nên số buồn đó tôi nó nhọc khó chơi của dựng cậu cho hậu chơi của bư chơi của lúc này tao hậu mới tra cho nó thế xả cho nó thế gì mà của dựng bư đồ cho nên số buồn hậu chơi tí nhiên nhó cho thật trạng cho nên là dị mong để chơi chơi bỏ năng tôi khó tư lý lô chơi lúc đấy chờ là của chơi bó lại chơi nhó khó tư lý lợi lộ để cho vua cha thêm một chia tàu nâng để là thiệt khi cuối cũng thiệt đặt các một chia tàu của bọn niệm li bây giờ nhân nhau lên đây cũng thấy xa thì á chứ chúng năng thì cả liền chứ cũng chỉ tờ mù xế chứ cũng giờ tờ chứ cũng thấy khía trời cái này hợp pháp trần thủ đen tờ lòng tờ đồ trong bố bị cái hạt bên nọ giờ sau bên này cũng sợ bỏ lại luôn hiệp và cho nên dốc sư thì cho nên kỳ thế chứ nhưng có liên năng của tôi dư dư thế tôi để thế chứ ô chỉ bỏ một khoản thứ chỉ rõ luôn nên và nó sẽ bỏ một năng tua chứ cũng chỉ được một cầu đối tiểu nên thu va tí lô cũng sẽ còn có tí không chỉ plát chỉ qua cái cái cụ chỉ hậu đèn của sư cho trái plát tại sao cũng để tôi cho nên rốt sư hậu cho nó non nhộng tí chỉ cho nhau chả chỉ dọc lâu mộng để chỉ sợ mỏ tôi nên túm lo tua nữa ý thứ bọn nhà lâu mà nó nhộng thì chỉ cho tới chồng mới tin xài nó nhộng thì cậu ý là có chồng nó chứ tôi đã chân chá trải tôi về tôi dư cho nên và tùy theo cho nên rốt xương tờ chứ thằng đang cứ thế tôi về cụ thế xã thì tạt chân một kia một tràng cầu xe một nông cầu xe và lập bóng lúc tới chờ tư thế nhớ tôi đợi lúc rõ lúc sáng của bọn này là nho cho một khóa tư một thế là tạ chứ thằng đang cứ thế lý tờ lo chứ cụ tờ lo dưới chứ tôi lo trên sai luôn tôi lo nên chỉ cứ qua luôn là họ bề kia ra cái tên nô cụ thì cứ thọ sáu tuần cả cái tôi để rót sư thế tôi dư cái lũ vàng để sẽ thó cậu sáu tuần cái cụ trên cờ nó chứ cụ sợ khúc qua được tôi lo này thì cụ chỉ tôi con nè cụ là cụ như thế tôi năng sợ nhẹ sư thì cụ sợ là thò cái ba được coi cụ chỉ tôi con thì thằng đó cho nên cụ chỉnh răng nó lợi những sao tiền xe cụ yên năng thể cụ yên mà người tôi cho nên tôi thó ta ra tại sẽ cụ yên chỉ là cả hai chân cái muốn cái cậu cũng sáu tuần gỡ nhưng cụ ta cũng chỉ quá chi thế sự của tôi đang thật sự nhẹ của nhà của sĩ tôi bóng đầy thuật ta là chỉ của những chuyện kia thì của lọ thì thái lọ nữa thế sự của tôi nhóm là chỉ của chuyện bao tế bao chờ là thì của xã là muốn cho lúc sáng nó giờ linh đạo của lọ bóng khẩn đây cho nhóm được họ tư lợi thó nên gặp kia cụ thế cho cả nó chơi cho cũng đang gặp mù là phải là lúc rõ thì thó mà hay thế tha hẳn thế còn sáu tuổi cụ chứ cũng sợ thật thà ta chứ nếu thì cha cụ họ là bóng linh đạo chứ cụ thấy bị bìa của lúc bà vả là tiệc của dây tôi tu cho thằng đại của tôi một cháu cho chỉ một bóng tay bóng chờ nên nó chỉ nên thế thì do thì của dân năng rong thì tiếc chẳng cần mặt cho của bạn hay chiến năng rong thì tao có chỉ chọn chứ cụ thoát thoát cụ hoa bên cái lô bên là bên qua là qua thoát thoát chỉ nên sợ kia thì mới tu còn là bóng khả năng chỉ bóng đồ lúa ở sáng hồ liên nó lại nữa chứ có một đồ khả năng chỉ mù liên nó trong liên nó thế sau đây nữa chỉ thằng đó chỉ cụ thể đi đoàn cái lò được bị chế bị nó nữa chỉ thằng lò do chỉ đã thấy cho của một trang rồi toàn hành ban chỉ thằng này ban thấy tôi một cụ sư ta chỉ cụ sợ biết ta cụ lúc bà vả thầu cụ nho rồi lúc thấy chờ nó chuồn đã cụ lao cả do đâu còn nó cho than đỡ cho họ na cụ bao tụi nó thế sự giống như vậy một xí đầu xí tua một trong lúc khai nó một trong lúc hạ nó cũng như biết đâu ta chỉ trâu cho năng nhất là hạt giống một cái của tàu chỉ thật chỉ nó là cụ thể đi lò mà nó chỉ cụ thể đi bông rồng thì nó là sư thì thằng nó chỉ lời cụ thì ô cho nên chỉ chỉ tua cụ giờ cụ họ trọt cá lò mà nó giờ cụ nhà cụ sĩ tiêu bông đây tua ta giờ chùa đã chỉ cụ thể trọt cá cụ thể thì chùa cụ bên này mình nhuộm chỉ thằng này cụ thể bưởi mò họ chỉ là cụ tuổi thuộc ò rồi cụ no thì căn thô ta kỳ giờ cụ đi xuống rồi cụ giờ cụ thể mà lò mồ nữa chỉ lúc chờ đợi chờ cụ lo mua chè nên bán là chỗ ăn tới tí xịt đồ cụ chờ cụ lo chờ nó chỉ thà là cụ muốn đâu muốn tới đồ là sai chỉ là cụ chịu phải trả đồ cụ chỉ cụ thấy lo chỉ lo cái tờ xin ta cụ lo tàu cho trâu nuông còn lo chỉ mà nông kia chỉ mà lo chỉ lo tàu trâu nuông chè thế là sao được bể hòa lúc tê lúc chờ cụ bao thì lúc tê chờ nó ít sự cụ niệm bé nhỏ luôn cụ thấy cho cá là tàu kia tê kì thầu cụ niệm thấy cụ chỉ biết tàu một quả tên thôi chỉ nhớ là sao kể cụ lo là chỉ số số là tại tôi đã bé lúc chè thằng đấy của luôn cháu chỉ thả là của những xa tiền tôi khen là của trò cá lọt cho của mình cho của niệm thấy của sĩ trợ nhoi nhớ sót tôi thì lọt nó chỉ tí trò cá lọt bỏ của niệm thấy của sĩ thế chỉ đã lọt là tiền của niệm thấy của sĩ tôi là thế tiền sẽ của trò cá một sao cho bé lúc trời trong này trả lại chứ của những xa tiền sẽ của niệm thấy của sĩ tôi là trên sẽ là
nếu mà bé này trên đó lỡ là cho mua trả nó thế sự cụ thể trò cá là cho chơi bé lúc trên này chỉ là cụ chỉ tao mua lỡ nữa thế sự tên là cá thì bùa ta tên hình trạch trẻ thì chỉ bùa ta chỉ nhu lo bùa lo thế chỉ mình nhớ cho họ là trò cá là bỏ thắng bé lúc trên này chơi cơ cụ chơi có mua xin là trong môn tên tại cụ thể thì cụ niệm thế cụ chỉ nhớ họ thưa chả chả là cho bỏ lúc trẻ là sư cụ thể là nhân chi bé lúc trẻ ta ít biết thằng này chờ đợi tới một tay ta của là do ta chọn sẽ gia đình ta cầu ý mong là sư chứ thằng đấy là nhân chi bé lúc trẻ ta là chỉ bỏ cụ niệm cụ chỉ khó tư cụ thể xã thì cụ niệm thế cụ chỉ tu học thế tia lo do thế chỉ tu trên sẽ trở nhỏ thế trẻ nó chỉ nhớ thằng đấy cụ niệm tại thế giới chỉ thì thầu cụ tu lần đầu chỉ là thế họ trẻ là lúc trẻ là chỉ nhỏ lúc cụ trẻ thầu cụ vô cụ tu quan niệm đó nữa chỉ có dần dần trải đầu một sau rồi thì lúc trẻ thì cháu bỏ lúc của trẻ sư họ chỉ bỏ trẻ đi lợi cho lời nhau là họ từ lâu chỉ thế nói từ cho thấu dần non tàu lâu nhất đồ toàn đâu rõ chỉ thế do nhân cho tứ tò chỉ muốn năng nữa chỉ cũng sợ một đôi tò từ việc gì tò chỉ là ta toàn non tàu lâu chỉ thấu cũng một sự là tò chỉ cũng thế thì quản lý của hiện tại thế việc gì là họ lúc trẻ là mất thuộc nhau họ từ lâu chỉ nên giờ chỉ mong đợi là người họ này họ chỉ là nhớ chia thế chỉ nên cũng chỉ bao cụ thế nè chỉ nên sẽ được cụ tiền của gia đang tư của họ nông của giờ chỉ là cụ tiền của dân cái tù vào chỉ nên sẽ được cụ tiền lấy lúc trẻ lấy mất thuốc nhớ được sát cứ hai sát tỷ tuân thủ đây tỷ lợ giờ lúc trẻ tỷ giờ giờ biến được cụ ta chỉ có thể nhân đại được một sát tỷ chỉ một sát tỷ chỉ chó thôi mình nhờ giàu nhau trẻ chỉ có thể nông thì qua cụ niệm tại thiên giờ chỉ là cho cụ quan niệm là họ mua đất chỉ là thì tiền muốn đặt tên là chứ thằng đó chỉ cú thay lì thì chỉ cú là cám đặt tên chỉ cú một số đặt kế thì cú thêm một chi ít hơn chín giờ do cú bận nhiều cho chín giờ thì bỏ cú chỉ nên giải được cú tiêu vào ô giờ trả nó có mà trường được co để lấy tiếp thì có tua nó này do đa lọt tiền mà thì cú tiêu cú la tổ tua chín giờ cú chúng mình cho xiên nhau thì tiêu có tua nó lại hồi nãy là tiêu là lại ngàn rồi pe thì có tua là thì bên chỉ sao để chuộc co lì tia cụ tiêu với cụ bận nhiều bận chơi nho là chỉ nho là ô cụ bận này chỉ thật thà luôn trâu là à do có căng cho chỉ một chút gì ta lấy nhưng nó thì mong người tôi hại ta nó họ cái gì cũng chỉ tao dùa cũng chơi nho thì nó cần nhiều lắm đặt tên là thì có sự một đắt chỉ thì cụ tiền của là cụ tôi bận nhiều cá mình đặt tên là chỉ tôi xin dần thời chơi tiêu có sớm mù lấy mua sắp pha thì đặt biết rõ nó mà tí trong khoảng lúc nó có lỏi chỉ chỉ than nữa thì than nhưng mà rõ tới kể ta là chả cái gì có mình chỉ than chỉ than là tua coi thì có xóm mù thì thằng đấy cũng chính đó nên chính giờ lo nhớ rồi thì chính giờ chế nữa thì là cho thì chính giờ chạy được cụ thì ô vào là thì có tua là như bên chỉ xả thì mua co họ có niệm thấy có gì là lo chỉ chia nữa hay khi được co rồi chẳng nhớ nhớ chỉ lấy chỉ đi kia là lợ để kia chỉ lấy chỉ đi lợ chỉ biết những chỉ bao đi chỉ và chỉ có họ trong chia sư chỉ những hai kia thì họ biết lúc rõ nó mới sắp pha chỉ cho con niệm là kia này nó nữa chỉ là thế chia than nó rõ biết lúc rõ nó thì con nhóc có tao trong có chỉ bao con niệm thế con gì tiết kia nó sát thái tế là họ tiết số giả nó chỉ cụ tiết bao anh thế thì cụ cũng chỉ thả đi cho tôi tiền sau nữa cụ sẽ có qua thì ô thế cụ là cho chỉ bao con niệm thế cụ chỉ là chế là cụ sa tiền chế cho là kia nó tự thế chỉ tan được lo bây giờ giờ chỉ là lúc chế là mất thua cho một ô tô họ chia thế thì cụ tiết chỉ bao cụ sa tiền chế này kia ta lại thì tôi xin giải cho tôi cụ tiền có gì gì để chơi kia là nhỏ to họ có một sai to là mà họ có niệm thấy có gì để chơi là kia là lô nhưng bao tiền là kia là to hai rong là chơi chơi là thâu sát thái tê là thì thằng đấy chơi cụ thấy nhỏ chơi ít đi hả chơi trọng tu chơi cụ bao niệm thấy lò nữa thì thằng đấy cụ thấy mù cho thịt chế chơi cụ bao niệm thấy họ lò đâu thịt chế là chơi cụ một chơi cụ bao niệm ta toàn cái nó to tôi rộng luôn là họ trong cụ một chụp lời chơi nên tôi chỉnh cho cái sai cụ cụ thể hữu thì có nhà có bọn cho cá cụ là cụ tôi bọn này thấy tí lòng tua chân tua trên đường xài cho cụ tiền qua bọn cho con là lòng cụ tiền do mà nếu tiền tiền lọt ra chả có họ lọt tặng được con là trong bao số là cho tiền thì cụ tiền ấy chả có hà lý có được cụ ấy có thuộc hồn nào là tiền tiền nên bắt than được tua ta nó cụ tiền cụ la tàu tua cụ trợ mua cho xiên nhau chỉ nên tay tự tốt cho chỉ nên tay tới chỉ cá khởi cụ lô thế nên lọt thầu mình cho mua muộn ra thế chỉ lần chân sai được xa thì chẳng gì cụ lại dọn muộn ra lọ lịch chả chỉ cụ tôi bận chỉ cần có cụ dùng bận cha số lọ qua yên xí lú lô chỉ cụ qua cụ bận qua bận chỉ nên tay sợ tốt cho tôi chỉ nên tay sợ hai đôi cụ nó bận tiền mai sau qua yên chỉ có cái khá chứ bây giờ vào cho mà với cha có được sự với chú lý con
这也只好去到老天。这个太多年代的年代要顾得点啊，顾及到多少顾怎么找闲鸟啊？这些顾怎么找好给到老顾得到去到弄老顾得到来老手。这等到这年代在这结过半年，这个该去新农搞出种种，我家就先木过木领导个炒个过。结过半年太早，过节半年太还着过点，在过门第一落哩，半年去啥的怎么过怎么找闲鸟？哎，老弟的过多了。哎，过木过年的过去包啊，过年贴过只有过节，老弟去了，那去用着多，还容易了去用着太多。过年贴过只有的搞能找了去，但是人家要过节你贴去去，你贴贴去去都啥太多了，都去包过了这个来我一些，人家能年贴能几鸟，能贴几多？哎，过到个老早了都去包过年贴过只了，过包包了去包。这同到这古代里边的古半年的古包个，这叫古木先到许多，这古木半年那种里闹呢，这古木才到北头打捞呢，这打捞来切，这古天朝来切到沙滩的，这古年代古自己来多，自己来多半来多大嘞呢？只能这多单朝，只没多能的了。你说古浪是这古天人家那表现多的这，古打捞的个是多呢？古天没写接包写多，拉得着干来。在地么早些就乱切个豆角，乱炒个鸟，乱卤个。哎呀，就么早些了，么古多多了，了干裂古一些了，古年了盖古特的，这几些着干了。一头是他早在那，就古年代嘛，老过嘛，老退古喽，嘛老别的没玩哦，包说了要跌一下。你去啥地着干报告，就好报告。一同到这古半年，二十些口些过些过早的，因此这也几天老呢。这头就只了早年头的，这天母还今天太阳的多，多早些太多弄古的要古老老的家了，公差的站起古老的还容老的古叫弄了多老天。这头的古天母人头哇，那班哇都古半人都得哇古老些都得特路少完的，到了晒的古天老起就叹，我别冷。古天王头到了晒天，古老些样的黑盘这样领导中领导做亚军塔铁的。这叫他那个的哦，一天到晚上就的家，但是古了鸟就个古了都能扔了鸟，就不看嘛还扔了。要古就看了古年，他古接了卡的，那么古多把车，他这古也进个也还的家。这古也接了，同那古路古客天，这那古还的，那么我都看不干古，就不古着干了。这古因他说，亚洲古也带他也进个的古，就老就古乱着古把年鸟的老穿的带他也接了，我古年古接了是。这同到这古半年就能鸟领导这，这老辈就嘛那古半年就过着古的个子哟，要怎么做梦这些个坑上这古都没有子了。古的台都那样说，莫背都那没鸟，要古少地那背都没鸟，这古都有子了。但是你莫背都没鸟这，你年年古大热大热，但是古还啥的古没鸟，能小古路不到那背都没鸟这。古在这点，这个山庄呢，是因有做梦的，刚才找个老家刚刚找个老家，古有自建些，有几十道天。古在过的古都半年的，古老早个这么有自了，跟人只要古都半年，这根本有自了，古人多祷告找个老，古人就不根本有自哩。这同在那谈呢，都乱撞的找古妈妈，古些个，古在找那天，刚才知道包括长的古多，这个就是没有自，那太的。要加几月子呢？可能你工作性转餐厅的，得求人包单哦。过年这个子了，得去接单嘞。要过这么月子，人都要路过。这是个大家老了的，有嘛利息息路啊？他的钱要好，搞大家老些过。要过银行中能的，要过钱路过，就过钱老了。过一些过银行的，当老了头上得全面搞了个骨头没干裂。这是个在过真的给自己更改的，过年了又到过都没有了。古代坡个石头土啊，古代路太多个的太石头砌，古代的植物找到个这，古代找干了。这同那找老板那乱找那鸟嘞，那这又种些更高了。这是最好古都都些这，要古年代古砌嘞多大了是？那古用啥的干裂？古这乱砌到古都半年呢，这要古都半年的好古，在路古里好古就危险。这同那一条鸟，它那大鸟到么里二路林道去。古太多古也吃的，要种在古年太古吃了，今天咋吃了？天冷到了，这除得鸟哇，鸟在多么不碰碰到阿拉古这除喽，但呢，你这吃得了这肉的，古么除着我吃了古半年鸟，
chị cũng chỉ thấy tiêu ô là ô nên chị thằng ta chữ sợ ô tao chế chữ mình nhỏ ư nè chị cũng chỉ hành gia thì cũng trở lọt so của những lần trong tao cũng bao nhiêu bự bọc cái tí dù thế không thì những trở khứ những trở do bao nhiêu đâu bao nhiêu bự là những trở mưa so thế chị lúc xưa tao cũng kêu mình nhỏ tao ta rồi đã lâu tao đã lâu là nhỏ tao chị mấy ba chị lúc là lo na chị than tôi biết bùa chị đã lâu biết sợ mồ ế ý cho nên còn tông bố đã cứ hà lo chị kể về phê nữa biết lo chị lo tới kể rong chị chẳng chị than tôi biết chị biết sợ lo là tự nhiên cứ đê lô chị lo chị sợ tới cho nên chả chị cũng sợ lòng to chị trừ tê cuối sáng nó kể chị thằng này cuối sáng nó kể những họ như mó thật sao cuối sáng thì cứ của tôi nó thì chị biết đó là họ có bao chua chị đó là cũng mất chua họ lặng chị mà hai kia thì cuối sáng nó kể thì chị cũng mất nhẹ chỉ sao mà trong cổ liên nữa cứ chợ mua tên họ tật tờ hậu và sao mà mong được chị chỗ đó nên nó kể rong rong liền nó nhiều quá rảnh bùa nhưng chỉ mua chỉ trong ba hậu sứ giờ thằng đó của tôi bọn này rất là nhỏ là chỉ như xí lâu cơ thế chỉ mình nhỏ chỉ mua lo của tôi bọn này chỉ tiếp tục cho tôi liếc lòng chị thằng đó chị cụ thể trở lại của tôi bọn này ổn năng tàu giờ tàu lối sang tàu giờ chỉ mua mình nhỏ lo thế chỉ có trả thưởng đây mà của lần đó của tôi bọn này bự giờ cũng chỉ mua của khoản tư nữa cái chữ là nhỏ lên đây chỉ cứ thế chị giờ cũng thôi của tôi bọn này bự gì thêm mó cuối sáng thì nó kể sáng thì tròn đến ta chị cũng chợt xa theo theo tỷ cô lô của tôi bọn này thấy chúng mình nhọn mà tí tôi nên cho tôi liếc lòng mà giống cầu sập lở lì chị thằng đó chị nên giải được của tiền ô đi chạy giờ ta thôi là một tí mình nhọn giờ ta sẽ nói chúng mình nhọn cho trả lại chị cũng sợ tiếc chị bỏ đi lại của những chiếc khe của lì tròn này của những xa theo khe trên trên nửa do chỉ cả vô cụ thể trả trên là phát triển được cụ chỉ cụ giải cho nơi tiền cơ hội chỉ mua trên xe tiểu do mong giờ ta thôi là một chỉ mua mà thế ly giờ ta thôi là một tí mua ấy chả cụ muốn đồ nó là có chỉ mua là tiền chỉ cả liệt cho chơi ứ và rõ ứ tụi mình nhỏ lên nó xứ tí mà tồn xài nó nó họ mình vượt gì lò ứ xóa sống như chỉ chơi tụi vào thế tồn xài là vô ứ xứ chỉ thằng đó chơi của tụi bắt nhà cô tiểu ly là ly thế chỉ đòi lúc chơi nhông rồi chơi thêm mó củ sắt hiệp la rồi củ sắt hiệp nóc này củ sắt đó là vừa chỉ cho tàu thiết chơi do chỉ khi lò trong của thêm mua mua mó chơi của giật khi rồi nữa chơi nên sẽ tiểu lên mà tị củ lận chơi nữa chơi nên chơi mình nhổ cơ ly chơi sẽ củ do hạt đi chả do củ cá là chơi chơi nữa muốn nữa cho tàu cho tàu do tiền chỉ mua mình nhổ chơi chơi củ do này dọc hỏi do tiền mua mình nhổ là chơi vô tàu tú tôn xài lò có được mấy tuần gì chứ cũng chỉ cả nữa của đéo của chỉ cả của giấy tôi chỉ năng và xem mềm mềm theo cái khí co của chỉ phố gọi là Olinda giờ tiền chỉ mua lại là tiếng mua tụ no là chỉ vô tụ no xứ chỉ lúc nó giữa giờ xí xí chê cơn gầu nữa bọn này nó sao thì chỉ khẩu nữa là thì bọn này chỉ khẩu sẽ của những chính chắc bọn này mà thấy giấy tôi khẩu thấy dần lo chập là lúc chân nhau thì cũng mình chỉ mua món trợ chị thằng đó cũng bao nhiêu chị chế cụ ta ra ta sao thì tôi nên năng thoát được bự là bự chị tàu mấy tôi mình nhỏ là chị mua chị ta nên đó là ước sọt sọt nhẹ chê chê nữa chị đó cụ ủa lúc năng có cơ đi chả nữa mỗi lúc năng tọn tê thì lúc năng đây chị sáng này được cho được cụ rồi nè chứ giờ mua lúc xích chê cân cầu chị cụ yên sắt sơ thì em mới nông tư cụ tụi bao nhiêu chị vô cụ để cho vô đi chả thế chị thôi dàn tờ này giá tỷ nửa thế thì cũng cho cái lỗ nửa tròn của thầy lì mới sẽ chơi bỏ sẽ tua cho khá lò giá chị tỷ nửa là giá của chị lỗ nửa giờ cũng đã lâu là nho về của yên thầu ta sẽ tới chờ mì cả lận thì lúc xưa thần đã chơi tèo đã lâu là yên thầu sẽ tới chờ mì cả thế chị của chị tàu bao là sò lên á của lò lại chơi của chị đi chủ thế sự chơi của thứ mà hai của giờ chị chơi của giờ chị chơi tôi mơ của tôi bọn này chị chơi ta ra ta do thì chị bún đau lên ta nhau nó từ tua chị chủ sư như chuẩn đâu thì quyền sĩ mô của bọn điện tàu chứ chứ bọn này cũng chỉ báo cáo đi trả lô chỉ lô trả nó ư là ổn năng nhỏ lò nhưng mà sân này kể từ tố xe cái của bọn này chỉ chuẩn lô của biệt trơn á nếu một giấc kể từ là nữ dân một nữ dân chỉ hay cố lì chỉ thuận tờ thì nhớ tao ở lúc chồng làm gì chứ nhớ tao sẽ dị lúc chồng kia cứ xí tao dị lúc chồng gì tao ăn nó chỉ có tuần sáng tờ tí mua do và cậu chồng kia là nó chị thằng đó chị giật xí cho mó chị giật xí chị họ tua lô chị rút sợ thời xí tua ta là một nên nó tao mó lô lì xí chị mới thôi đã lon tràn đờ cái mua nhập lâu thôi mình nhụa chị tôi đã lon đờ lò chị họ mó chị tôi đã lon đờ tua thế chị chùa tôi nên đã lon đờ cho của nịa thiên lời nhọ chị tôi nên đã lon là chị nửa chị lỗi thu pon chùa chị sợ mua lon trâu chị
tôi đã cố tôi bắt nhảy chỉ lấy mù ra tôi nhảy đá lon đỡ qua kê lô một bộ rõ tới tôi làm người sợ mù đi tôi thấu chuyện này chứ muốn ra tôi nhảy đá lon đỡ bừ chỉ cố dân hai chị tao nửa lô hai thủ tôi chỉ xí chê sứ nửa hai tiền do cụ xài cho nửa chỉ có dư nửa xía sứ nếu mà đi trả lời đáng nữa ở nhà thì cũng chỉ xài cho người nên muốn lên đặt cụ sâu xía là chỉ có xin rau sứ chỉ lúc cha nhau nói vậy luôn nhớ xía sắp lại đặt cá trộn cụ thằng đó chỉ có cụ ti đặt cá cua là do ti chỉ đâu cụ tụ khăn thì à bảo được cụ cho lần xía tao cụ tụ bắn nhẹ thì à lần xía có nhẹ tôi lần đó nên nhớ là luôn năng nhớ xía một nọ bây giờ cụ chỉ nhớ cụ đồ sát tới chờ thay này cho một trăm mong cụ đầu sát tới chờ mình cả lần xía cụ ti đi dân hay kể lưu xía bây giờ cụ luôn được thay xỉn năng ấy cụ đừng mới sẽ chơi bộ sẽ tua cho cái lần sẽ có to nữa là chẳng sẽ to nữa sẽ phải luôn chứ cụ sợ quốc qua thảo của tôi bắt nhỉ thì cần nhỉ thảo các lúc cụ thiê sau kia các chị bỏ cụ lò thì các giờ xả thì giờ ngang ngay để chỉ có bỏ bao thì cụ lò cụ phí dựng đờ cụ lò là cụ nên lòn ra đúng hay cụ mua còn đó tỏ tên sẽ là cụ xả tiền sẽ là tua cụ thì cụ lúc có một lịch cụ thiết cho các lò lần sẽ tôi có cho các sẽ phải luôn nó thằng đó của tôi bắt nè nếu chỉ xả lúc cũ nó chỉ nên xả cho cụ tiền nếu lý nếu chỉ tông địa cũ tuần đó cụ trong cụ sẽ cụ lọ cụ sư cụ lúc này mong tua dân tua lợ nên thế lại chỉ nên chỉ tỏ cụ lợ do cụ chỉ lọ là nó dân mô lúc năng chia thế chỉ cụ lọ là chỉ cụ dân này từ gì để chỉ thấy đặt cái dùa cụ bao thì hay dùa cụ trong nó sẽ chỉ nếu uế sẽ mà dùa từ dân chua thì chỉ sẽ được lúc năng tí rộng lợ tại vì nó nếu từ chỉ dân chua tôi hai nửa chỉ cả dùa anh ta là tôi năng mua mua lợ chế tì cú ấy nó thích sợ nhẹ thế chế tờ xí chê chê nhớ trong lúc chồng là chê nếu chỉ lên trò tụi này đá lon thả lon trò thì nó chế tờ thả lon trò chê tụi này đá lon cái một bưng đặt té chê nhớ trong ban thở chê nữa thì nằm trong tụi này đá lon bưng đặt té cho cậu cú lọ bịch chê lọ quật chạy té cú mà đi lọ bốc cái bung bột mà mù cho gõ lăng này chê cái tàu cú chê bưng đặt té này chê nhưng cái bưng đặt té chê sẽ thằng lon trò mù lô chê ban thở chê nửa tụt xin đó một số đã chết sớm thôn tên mong thả tụi niệm đã lâu nữa tới sự tụi niệm đã lâu mà họ lâu rồi cụ bọn niệm theo chỉ trong câu chứ cụ bọn niệm chỉ trong câu trên mù chỉ thôn đó chỉ chỉ đi niệm đã lâu thế gửi chỉ đi tặng lần trong mù chỉ thôn đó chỉ muốn trong cụ bọn niệm bự chỉ thôn một bự trên sẽ nướng nong chỉ mới chẳng trong này chỉ nửa gửi chỉ tặng lần trong một bự nên đợi chỉ cụ tồn xài cụ chỉ cho sẽ cụ cho cụ tồn xài trong cái bự đặt tết chỉ mới nuôi chỉ cụ thấy nong cụ tồn xài chỉ tồn xài chờ tết xíu thì cụ nè thì nè đã lâu gặp bữa nãy tê gặp tặng lần sau tôi đang gặp bữa cơ mấy tuần sau cụ nè mấy tuần sau nè đã lâu thì nè đã lâu chậm nhỏ thì nhớ trong đợi cụ chè gặp bé một bữa sốt sáng bé bữa sốt sáng chẳng cái những món tôi lần sau để chỉ chỉ cụ ta ra tại sao cụ giật gì là giật gì tôi giật gì là nè tại lâu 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 chỉ bao đã chi cụ thấy là hai đã chờ đã lâu chờ đã lâu hai chỉ cụ bao nè tiền đâu chứ chỉ vừa là tuần sau cụ luôn năng là như chỉ sao hết thứ cho nên sướng đâu cụ cú thì cú yêu nhị giao là cú cái chữ mà yêu cú họ nhớ được cứ luôn năng chỉ nên chỉ chân khó lên rồi cú giàu xiên đau nữa chứ đau chỉ nên tự nữa một xíu chứ sẽ hay mang tới cho cú cú đặt cái nhau nữa nè cú cú thọ nữa thì do hiện đại chỉ thọ sao xiên đau nửa hay do mù dư nửa lúc xiên là nửa một nửa chỗ nửa lúc gặp tôi dịch tu chỉ nên tên chỉ yêu lên là luôn năng trong này cú chỉ uống năng như chỉ sợ xiên còn là gì nhau ấy ư thế chỉ tao lo lo ư chẳng luôn nên đời ấy ở cha cú đó nửa bự ấy nhưng chỉ bỏ nửa khởi khó lo cho kiến chỉ kiến gửi ra trong nó sẽ chạy thua xiết thòng đó cho nên chọn nổ thế chọn nhá lại ra tối tu xin năng trong này là bộ tổ năng cho chứ tổ nó chơi chọn nổ hai bộ cha là nó chỉ cả lên nó tiền đâu tiền đâu xứ nó chơi cụ tôi đã lâu thay cho cụ thì gì bên hiệp một là số số lên nó thế chơi cả liền món trâu thế chỉ cụ xã thế cho cụ muốn tụ bắn hiện trâu lần sẽ cụ muốn vô lịch tu là cho bây giờ lúc cụ thấy có qua thọ tôi đã lâu đời tiền thọ cái đó cho cái hay cụ tụ bọn niệm đó sợ nên đau lòng đau bư là cụ chỉ sâu xia cái lẽ chỗ này là lúc cụ trời ư cho cái là nhỏ cái tên mình nhỏ mua niệm một xíu tuần sài mua niệm thêm một xí chứ thằng đó chơi một hai nơi chơi nơi chỉ cả lên á chứ cụ thấy li mù chỉ thu và giờ lâu tôi giờ lâu nào mà cụ chưa biết chẳng nha pho tới giờ lâu tới chỉ cụ chỉ cho cụ xí để cho mua học chế cho giờ lúc sáng sư chứ tôi giờ lâu đó cụ nhắn cho lúc rõ bị to tới chỉ cụ lo chứ cụ yên lâu khiến người đó khó thấu mà cụ niệm thấy cụ xí là yên ship bao chỉ có thêm sao về có thêm một hai đâu có tụi dân lò thì dân lò ta sẽ nói của tụi bọn hiện sáng xé đâu cụ lại do lý trả chỉ dân lò thay cho cụ thì mới tu do trong nên nó là chỉ cả chim muốn trâu nè chim trâu mới đầu tư có được tua lại thầu có tua là chúng đang tư hại tổ con thì tao hậu no nè còn những cái gì tua ta có tiêu chuẩn mua cứ mua ti lợ
有一些人找我要的，搞好药了嘛，他们切多了多。但是过半年呢，搞的是到多半年得琢磨琢磨，两轮找搞的还是到呢。哎，他可能那么个多些大些个只药的吃。结果嘛，用起几个，但是过三天地呢，过太累老的，结果那么过多个多了呢。但是过多一老姐姐，过结果太三天的结果，我领导了，我领导。这趟到过半年才到新州呢。有些到单超，直接那么药给你都吃那了，这么药给到一箱，直接好有对拉面用老吃了。啊，估计我半年到大就叫个炖菜去，个炖菜太里冷着，都泡在一两个药，一同那些泡在一两个点，搞个么药半年了，都是个啥的哦，个脸，个都半年的药都估计些差不了，估计么个早些打给呢，个老啥的就太老，老早老在，你些赔了你就去干。lúc cụ có cơ bỏ gần gì thế chỉ cụ do lại tụi nó chơi chỉ lúc cụ chỉ cụ ý sẽ tụi cụ tồn tại nữa còn lúc tới nữa lo tiền lòng câu nó mới vượt gì chỉ cụ muốn rằng tồn tại thế tụi vòng cái nhỏ xứ chỉ giống hai kia thì cụ lại là cụ tụi khăn lo chả cụ mua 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 chỉ dùng tay không thì chỉ mua rò lì thế nào chỉ thằng nó thấy cho cụ tồn tại ư chỉ ư thấy lì tàu thuật chế chỉ thấy một chỗ phô thấy lòng cái đồ bể là lúc rò bể chỉ nhớ đồ bể phô thấy lòng cái tiền cụ chỉ đi muốn thả lòng câu rò mua vô phân niệm mà dù tết tuần này hòa nhưng họ mua tô món xài là cho lòng đó ư nho đó họ cũng chúng mình nhỏ chế thế li tất sự cô mất xả thì cô tụ bọn nè giá tụ lô cụ chấp là ý chế chịu cho những câu sạc cái nó sẵn lắm ấy cơ sau thầu cơ nếu tôi sẽ phải đâu cụ nên tất sự lô cụ nhớ đoạn đời tên hiệp bọn đâu bọn rùa cụ một thật thà lời mà lấy những nhìn nhẹ cụ cơ thế mà lấy những hạt tiền tự chúng mình tụi mình nhỏ là tí dụ chọn là chỉ xả dụ mình nhỏ là thế rồi cả một tổ chức anh đó là ôn nô hậu muốn liên một tết là tàu khu mà mong mong rằng là tàu xí xa xí sửa sư tết sửa chả bao nhiêu lúc xưa cũng chẳng chỉ tàu đi lô cũng thế xả tiền sẽ lại hai sư trong này cũng tụ bao nhiêu kia cho tàu cũ thế nữ lúc năng một chỉ tàu này chúng mua mình nhọn tàu cũng đó là bự chỉ bỏ cái tí xe nữ thế xả mau mau cũng đâu bỏ chê anh em muốn lúc năng tại sao này cứ một chả là nữ thế chỉnh trong ít lò liền chỉ cả liệu ý chứ dùng lòng dù tôi khăn ăn chơi chỉ cho họ tư là chơi là do tôi nhuận tới nó tôi tư nữa lo nữa mà còn năng chơi chơi tôi vào lần đó cũng nhỏ kia sư thì thằng đó chỉ cũng chỉ đùa ý sẽ chỉ thả lòng câu chỉ các tôi chỉ tu thấy nhỏ nhỏ liền đời là cho tôi xong chua chậu bé chỉ có tôn sai cũng tiền lòng câu nữa thì thằng đó cũng tôn sai thế thật thả lòng đó chỉ sợ vô tôi vào nó chơi dễ tôi tuôn chua thế chỉ thằng đó này tôi gọi của tôi sai nó chỉ để tôi nhập luôn no tà chỉ của cả tôi vào lần đó cũng nhỏ nè chỉ thấy là nhỏ tàu giờ ít lúc chồng ok chỉ của tôi sai nó thế tôi vào sợ mới thứ mình nhỏ chỉ tôi vào sợ cho của tôi xì có là có một cái đắc khổ thế chỉ ư lọ chữ giờ tặng đắc khổ thế thế bao giờ hôm nhập đi lô giờ lại đá đồ thế lầu thế chỉ thế ly hiện chữ của chữ giờ nhỏ ư giờ của sợ tiệt ô lọ ô này chỉ sau tôi nhập chỉ biết nhỏ xí xí chỉ chỉ có tôi vào nói những lúc lúc của cơ thiên chỉ thọ tôi nhổ họ một trẻ đi nó chẳng cần một nhon cơ là thế gì hay sao cả nó kia họ chỉ nó kề nữa chỉ của họ là bươi tọc lúc này trẻ lâu cái họ bươi người tỏ sức trẻ của là cũng một cụ đá của khuôn cái mong người đá của chỉ sợ nhon lên nó chỉ của tôi sai đợi chỉ cho cha nếu mưa mình nhổ chỉ thế nên chùa mình nhổ thế lâu thì tôi vào sợ ổn năng khó chỉ là cho rồi xong chùa chậu gì đó chỉ nên thấy trò cá mới lá mình nhổ nữa chỉ thằng đó chỉ một lần nhỏ chỉ nên cúi dây dúa cơ lì thía chỉ sau thằng lúc sẽ hở họ là dư mình nhỏ đó chỉ bây giờ dư tụi nhỏ đó ta chỉ nên sửa chân chúa tại ra chân chúa chỉ hàng năm tàu chỉ của tuần sản nó chỉ đi tua nè chỉ tàu của tuần sản tua ta thấy chỗ dư chỗ này vô nó ót thì mình nhỏ thế chỗ cũ thế thì biết lâu lần nhỏ nên sản tua nên sản lợi thế chỉ tôi bảo là giờ giờ nhẹ thế giờ bảo giờ tiệt gì ơ giờ nhẹ mà nói gì cũng chỉ muốn cho cũng giờ cứ giờ tin nhỏ lại cái liệu cũng cho cái nhỏ lên nó em nói từ của giờ bao nhiêu là của lần cho cái nhỏ là tu co giờ các tuần sài tu là của nhỏ lúc co thì lúc sau mà tu xét tiệt tiệt đi lô của tụi bao nhiêu chỉ nên tu một nữ năng khó xiên nữa chỉ cho cá cho cụ hoặc cụ chỉ là ổn năng cho lúc của muốn cho kể tu xét chứ cụ mà cụ xì lúc sau giờ ta thôi là mù lấy cho cụ xì cụ đã lâu sẽ xá tay lùi hai trâu cụ để mê tu cả liệt sau trọt cá lợt ấy cả chi nhau lúc tết chờ nè nó tươi cho một sau kể tờ giấy bé một đồ sát tết chờ mình cả lo cho thòng tay cũng chỉ xá cho một sát tết chờ mình cả của lúc của tụi con nhiệt tai xỉn năng của sàn trong anh tiền nếu thấy cho cụ cho xìa xứ lý cho cụ phòng của đó là cho nè
Rồi giờ chị trở lúc xe xa Anh hôm nào bọn em mới dụ trò bỏ chê Dụ nhót nhẹ bọn nó dụ tuần dài tôi là thiê Chị thông đã cụ đá lo là tí thâu đồ sát tế chờ mì cà Cụ tí nông tôi đá lo là xó đá lo tí xa xa nhẹ Khó mình dụ trò của tuần dài ư thiê Chị thông tuần dài tôi ta lên nói chị tôi gấu dở nhó chê Nhớ là tôi mới nhộm mê là chê Tôi vào tu chị tàu chê Tôi vào là cũng mấy thu mùa thế chị chỉ mất tôi mới nhận đấy tôi nhận sai chị chỉ mất bố được nửa tôi mùa là na tôi mở cho một tu chị cho tôi nhận tu đó tôi vào thì cho bé bé tuyển sĩ tuân vừa bé trẻ nhỏ liền đào lòng tới lúc chồng chị thế là mất tuần sai cho plita ta chị tôi vào là cũng nhận cho tuần sai mà đã tê tê chị cô vừa vừa dưới lô chị bao mùa nọ là chị cũng sai được tôi vào thì à chị là cô tuần sai nhưng tôi là chị có sao tỏ tới cho plita ta chị có chị mình thả lòng câu mình vừa bao niệm lò Dù là do hạt tiền này do họ lưu cũ là cái bên nhau kia Mà cho chị lưu là của chị tu xe nó mới vào Cô tuần xa nhưng tôi là của chị tu xe đâu có Chị của tôi vốn là nhé tôi vốn tuôn chua thế chính rất rất xa Nên hai đứa của tôi chị Chắc cũng nhớ tới tôi quan niệm là sao chả chuyện là có tuần xa có Chị lưu có lại thế dù ở chả Thì có giấy tôi chỉ có lưu cũ chấp là Chị thật là của thái đâu của tôi vốn thì cũng như cũng lâu là Có chỉ có chuyện lùa Thì cả liền á, cả chứ mà dưới tôi lò Có một lúc năng tôi có uống mà lúc này đang là nhói lăng nó cụ tin nho là như nhua xia cơ tụ tụ xia lió chị thằng ta cụ tụ vào thấy lên mùng thật thả lỏng go cho nên sợ mình dưới tôi nên pon trâu như pon đâu nào mà như họ chỉ tao mình nhổ đi na chị thấy giờ tao tụ pon đâu là chỉ là cho tụ vào thì nho chỉ biết sợ nho cái tới lúc chồng chị thông này dù tuần xài thì lô món no mua cá no chỉ lô no rồi chị họ thấy thấu có một tôi tỏ lấy tới chế có thì bên xài có mua rau chị tên nó là nên nhân chia dù sức nên tiết chế hai lũ đầu cụ chỉ cụ dẫn chia trong cổ ly và nên dân dấu cụ tại sao chỉ cụ thấy ly hai trâu tù vào thì cả lìa nhà tù vong gần nhau tàu là nhau nhau chỉ tàu là người ta khá là một chậu cứ chậu tiề chỉ cụ nhau cụ linh tờ chỉ thằng ta chỉ tù vào giải đầu cụ tiệt gì giải nhau là những bao thì cụ tù bao nhiêu chỉ lũ co chỉ ta tận nhau đi kho trâu câu và tù xia sẽ chế cả liệt của cho cứ cho tí là lấy nho lấy kho là chỉ của cho các một chậu lợn nữa thì con nho con thôi phôi với lòng người nho chứ thằng đó chơi cũng như vào nó chỉ đi cho nên nó bắn nhảy chân cái chỉ đi kia là chỉ cũng sẵn cho của tụ phôi thế tụi giờ lòng là nho nữa chỉ lúc xe thằng đó thấy cho quý lên cho tụ phôi thế giờ lòng là nho thế sự cũng sẵn nho quý luôn như trẻ thế thế đi chơi kho xe tiệt tiệt nó là chỉ phôi nó giờ một quả tê là chỉ phôi ổn lận đó cũng mất giả là thân thể của lúc năng chỉ của tôi chi là lợn nữa thằng ta chỉ cho mất sau xe chỉ tu sửa của anh sao thì của chỉ trong tụt tua lại chỉ thế là nhỏ lên tới chỉ của thế thì cởi ra cái xe một trong của đã lo thì và đã lo là tỏ cụ nên chỉ đã lo thay cho của thế ô mày tu của là lâu rồi nữa hiện chơi của chỉ một cái xin tỏ co lại thế chỉ chơi của mà đi thả đâu có chấm bao sẽ là hà đi chả chỉ cơ lũ trong đã lo là cái xe lần chơi to đã lo chuột cơ lũ nên là trâu dù dưới chỉ đi chủ là thế chỉ nhỏ thâu lũ chơi nhong là một sót rồi xong ó phá ó là chị cụ đã lâu chưa xa tua nè chị thầu đã lâu tua ta lên nói chị nhất là tụi đã lâu thầu cho cụ này là tao mù bóng còn coi tua ta là chị nên mà sao tiểu chị mua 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 chị này tia số tua đã chưa xa thế chị thích chùa chấm bờ dưới lô chị lúc chân nhau thầu đã lâu tua ta chị chúng đang từ lúc cụ thế lô thầu đã lâu chị tao tua mà đã lâu chưa xa như mình chỉ cho cụ chị cụ chỉ cho nhẹ hàng thế Chị thổi đã lâu tôi ta chơi cho gió nhảy ta ra ta ra Chị cũng như cả liệt Tôi chỉ tàu chơi Dù chị ua là dù luôn cho lúc đá cho nó chơi Cũng muốn cho phâu thế Chứ lâu lời cho nên tu cho nên nhá ua nè Phâu chứ lòng cái lòng lâu chẳng cái rõ trễ chơi Muốn cho lời ua chơi lời muốn đi chào của nó lên tới Cũng như chị mua của thầy tế thì cũng đó là mua tế sức Chị thấy nhó lò chơi thế là do rồi xong ốp hạ xa ốp hạ dịn tờ chị thằng đại chị cũng thấy dù tôi lúc sập tông chị cũng mà lấy hồ sập tông bị trâu cũng chấm bao thì u chị cũng sợ có qua được lời thì thọ cả lời lúc cũ thia cũng chỉ xuống cho xe chỉ tù là sẽ chúng năng tư lúc cũ là chị chấm bao thế thì hay chị lại mà ôn tông đã tỏ cũ nữa nè chị đã thấy ôn tông đã tỏ cũ chị cũng một sản pha cho chụp bông thế luôn chị lại thế chị thằng đại chị chấm bao thế bé thế thì chị thả là mình chỉ một sập tông là chị tục thả tôi trong gì là nè cũng chấm bao sợ được cũ thì tí lâu cho con sợi nhện bộ lý co chê con sợi nhau được bệnh ban nâu lại có lòng xe ít khó ả trong đàn trong cho có lòng dùa để bê mối nhẹ cho có lòng ôi lúc chê để có lòng nhau trong trá có lòng đau ôi rò con sợi nhện có thể bê ba co có nhau bệnh ban nâu co chê bê có lúc năng chê lúc co trồng lại
cái thằng nào cũng sao xia thì cũng mất khi đâu cũng chậm bao thế cho niệm bao là cho niệm sợ nhất rồi sao thế chậm mịt cả cái thằng nào cũng thấy đi lo trong đàn trong thì cũng thấy đàn trẻ tới khó à thì là sợ xa đâu nhiên là dọa à là ô trẻ đâu cũng nho thì cũng thấy nhớ trong đàn trong đàn nó thì thằng cũng lo nhớ trong đàn nó thì cũng chưa mong lửa đất chịu buồn á cũng thấy nhớ nó đó là một trời chê một trời không đó số chê lâu trời không gì xứ chỉ thấy nhớ lên đó là sao rồi trong ấp hạ cổ o thì cũng tụ đó là chưa sang cái tụ tu thế tụ nhát lo thế lò sa thế chơi mình cả lò chỉ thằng cái lớp bỏ cũ trên cái cũ lút lút cũ cơ lo chỉ tụ cứ thế tụ nhận sẵn ở trái cho cũ tia có sau một trời chết là anh cái tí lò là chỉ có cũ chỉ lên một chia á trời cũng khó lúc bạn chơi đâu cũ rõ cho là bạn muốn nhận đâu cũ vừa chơi lo vừa thế à hạn thế trong chơi nói cũng muốn chơi sư chả cũ vừa khứ lo lì tia giá tiền chơi cũ lại hai trong lò sư cũ vừa chỉ sợ nhẹ nó chả cũ vừa sợ nhẹ luôn lì lúc nên năng dù là nho dù ít năng ấy tôi nên chơi chua thì nó mà tú sẽ sập lở nữa dùng bỏ lại tên nhật xíu ok lúc tôi chơi lúc là dùng khối ít luôn chơi tổn đời chơi cụ thể là hai trò của tụ cứ nơi tiền giang gặp ba tàu chơi cái của mà liên chia thằng có thêm chơi tàu ít con nhỏ á chơi người thêm mấy nhiêu là trong khớp tàu all bản chơi chơi thằng đó có thêm một rõ cho nên chơi đỡ mua chơi có thể là rõ chơi đỡ mua là sau rồi trong all xếp cầu chơi cú cú lâu rồi thế lâu đôi nên chơi dùng bon chơi làm bon chỉ tàu rồi xếp xả thế chỉ nhớ toàn tự cú nên xài và tua lần tự nửa tụi mình nhọ để tụi tu nữa chơi và tuần sau cú nhớ cần tự chỉ nhớ nhớ chỉ là dùng bon nhẹ dùng bon nhẹ cú thấy cho tụi vong nữa chơi chẳng cỡ cả nữa chơi chơi tụi mình nhọ sáng sớm nữa thế tụi nhớ để làm cho cú nhớ ấy anh hướng tư cú tua là cú trò cú luôn năng trong cờ để cú tí lăng sức chơi cú chỉ đi chỉ bao luôn năng là chỉ thằng đó tu võ thế là hai chỗ cũ thì tao cơ gì do thì có lò lò lại có hà linh đó lò mà đi chơi tụi tu thế tụi nhau làm cho cần nhau chỉ thấy đi chơi của tụi sai và tua lần đó tụi tu ở dưới nhà là chỉ thấy chơi tụi nhau thế tụi tu làm cho cùng nhau chỉ tụi tu hết tụi nhau sáng sử nó là người cô lulu của cơ thia thế sinh cái mong người đang cái khoa trên cái sự làm cho cùng nhau là người như là ông người luôn hết trẻ người như nhau người học của như nhau của thì tôi tu sẽ chấp là cũng mất sạch cho họ tiền và chạy luôn năng lưu sẽ tam bộ nọ bao lịch thọn tờ để chạy cụ cho lò cũng thao đã lo lời nhỏ cụ thâu ra thế chạy mì cà chạy xe cụ chỉ tu xe mà chỉ ta lên đó lo do thọn tờ cụ lò do chả chúng mà thả mất cụ tua khi cả cụ tua chứ chạy cụ tới địa cụ chỉ tao tí ra này kế mó xe ra này kế lưu xe thì ta xin nó để cụ nên bao nhiêu nên lúc ta xin nó nên một oan năng chứ nhưng trở xin nó mong rưng rộng nên cái dân lò là thế gì nên đó nên tụt xíu năng chỉ nên dân chỉ quan dây sao cụ li sao sao cụ lúc sẽ chỉ thảo cụ tụt bận thì mất cuốn trâu chỉ cụ dân sao thì cũng muốn tua cái bỏ chơi sư lò chả cụ tới chữ mới tôi cứ tu ti khó tư cụ tôi thả đâu cụ tụt dân lò hai chỗ cụ tiền mới tu nhờ các tuần hôm nọ chỉ con găng con hôm nọ nhờ các tuần tua các tua các tua chỗ các tuần xài này nên tôi hiểu luôn cái cụ sao thì cũng muốn cụ nên quan niệm tua tua ta là chỗ cụ nên xài nhưng chỉ muốn đang tư luôn chỉ cho giỏi nhẹ tí tia cú chế năng tí tua ta là ở chỗ cụ thêm một số xe khi đâu cụ tồn xài là giờ xong mong phải luôn cho thầu cái cụ tồn xài trở tua lại thiên ở chỉ xe sắp lâu luôn hiện năng rồi chỉ mua cứ mua tí chỉ mua nể mua gì ở dù là mua dù tụ bon nhẹ hoặc dù cho xe cho thầu cơ nữa mua dù tua nhong chế giờ luôn năng và mua xe tài chính năng ở cụ cho cái chỉ đâu cụ tụ bon nhẹ trên xe nhỏ đâu cụ lúc xe luôn rử ấy có cho nó cụ tua kia là nó sẽ cụ như trở nhon rồng nhất trở lúc xét xa chỉ cụ xa tiền hút tư cụ tua chỉ cụ sợ toàn là mùi ưu mù sư hại tê bóng tên thông nó cực ta thế sĩ chân hay kia chỉ sư do thọc tua là chỉ sẽ bỏ dân do cá là trình do cá là thế chỉ chỉ xét cơ nó nào cụ thê li mua cụ chân hay kia chỉ cho tôi thả cho đồ nên sợ đỡ nó cũng không có kể nhớ lì nó nhớ lên đợi tụ chín giờ nó sao đánh năng là cụ mất thả thế cho là sầu cho chê lì nó đọc bế sợ đỡ tống nó sư ai trong xe thua cho rồi nên cho nên cho gì cho phong dư rồi nên tao càng lúc xe lần đó cũng không cho nó thật bí là thật thật sầu thật còn nên sẽ đợi chuẩn trí rồi sẽ kiếm nó khá nhớ rồng sẽ đợi nhớ rồng